This is the most perfect travel backpack from Amazon. The front pocket is great for any essentials. I like to use this little top pocket for my passport if it's Okay. Okay, ni bula, ni bula. Vinaka vakalevu sara na sema mai. Au marautaka niu sema tiko qo i Niusiladi, ena neitou dau mai veitalanoa tiko kei na turaga ni Waniyavu mai Namosi, vasu ni na Sigatoka, e Namosi tale ga, o Ifereimi Apisai. Ena veitalanoa tiko ga ni kena tomani tiko na sasaga ni laki cakacaka e Niusiladi, me baleta na RSE scheme, e. Na vica na macawa sa oti keitou mai veitalanoa tiko, levu sara era vakatataro tiko mai, levu tale ga na veitalanoa totoka sara, e mai vakaitavi tiko kina o koya kei ira tale ga na vakatataro tiko vua, qo na mai tomani tale tiko na veitalanoa ena bogi vinaka nikua. Ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai nikua. Sema tale tiko ga mai qo Master Kali Vunidilo, o Lavo, ena neitou na mai veiwaseitaka tiko eso na veitukutuku eso, au kila ni oni na marautaka ka na yaga sara vei keda kece sara. Kevaka e tiko eso na nomuni taro me baleta na gole i Niusiladi, rawa ni oni taro mai, vakauasivi ni tiko qo tamai Jerry, o Ifereimi Apisai, kevaka eso ni vinakata eso na ka me vakamatatataki yani, ni qai taro ga mai. Vinaka, vinaka vakalevu. Me na tekivutaka na noda veitalanoa nikua me vaka ni rau turaga ni Namosi na turaga oqo, tou na gole cake tiko ena uciwai totoka na uciwai na Navua ki Namosi. Da na rogoca mada na sere na Au Sokota Cake Yani mai vei iratou na Cripple Serenaders. Ni bula, ni bula vinaka. Isa. Ni bula, ni bula, ni bula Nakua. Vei kemudou na Takona Lavono, vakarogo saka tiko mai ena gauna ni siga nikua, vakabula Nakua saka tiko vei kemudou taucoko na vakarogo tiko mai ena porokaramu ena bogi ni Siga Tabu nikua. Sa oti qo na, sa veimama tiko na 8 mai Viti, veimama tale tiko ga na 8 mai Niusiladi. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na sema rawa mai ena noda tomana tiko ga na veitalanoa me baleta na sasaga ki vanua tani kei na bolebole era sotava tiko beka eso na wekada, vei ira na tiko qo mai Niusiladi, me vaka e sema tiko mai kina qo tamai Jerry Ifereimi Apisai, me na qai vakabula mo koya vei keda nikua. Vaka tale ga kina vei Lavo, tamai Rokobati, ena bula ni sasaga ni gole mai Amerika. Ni sa levu sara vei keda na iTaukei mai Viti da sa tu ga na veiyasai vuravura, e. Vuqa vei keda sa lai dede sara, era lai sa da mai rawata tu na noda bula ena vanua da mai vakaitikotiko kina. Ia na veitalanoa nikua ena vakatabakidua tiko vei iratou na gole na RSE scheme mai Niusiladi. Ena qai curu tale tiko ga mai loma na veitalanoa oqo o tamai Rokobati, ena vuku tiko ga ni ulutaga bibi ni tuvatuva ka. Na noda tuvana tiko na noda ituvatuva kevaka da via gole i valagi, e. Na qai wasea tale tiko ga mai so na nona italanoa o tamai Jerry Ifereimi Apisai. Ia, bula Nako Lavo, Tako, vinaka vakalevu na sema tiko mai na gauna nikua. Isa, bula, bula Nako na yalada, au vakabula tiko na noda Viti, na veiyasana e 14, na vanua na Takona Lavo. Au tiko taura gauna oqo mo vakanakataki rau mada na Viti, na nodrau sureti au tale tu me mai dua tale na noqu itavi lekaleka vei keda, me vaka sara tiko ni levu tiko na lomatarotaro, e levu na, na ka tiko mai na cava na ituvatuva, na cava na inaki, e rawa ni mai vakavure vakasama me baleta na mai sasaga cakacaka tiko qo e Niusiladi. Kena levu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, tamai Jerry. Tamai Rokobati, rawa ni vakabula mada mai vei kora na vakarogo tiko mai ena gauna nikua. Ia, na bula saka na turaga bale, na marama bale, na cauravou, na goneyalewa, vakabibi vei keda na gone ena veiyasai Viti o ni dau taleitaka ni vakarogo mai na veitalanoa ena vatavata oqo. Vakabula saka tiko vei kemudou na Takona Lavo, o ni vakarogo saka tiko mai nikua ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, ena vuku ni veisureti e gole tiko vei tamai Jerry ena vuku tiko ga ni noda veivakauqeti tiko. Keitou bulabula Nako tiko ena tiko yaqo e Amerika, ena vanua oqo Hawaii. Ia da sa rogoca tiko na kama e vakayacori tiko na vanua oqo vaka Hawaii. Ia au kila ni mai yaco tiko mai na veivuke vei kora na wekada vakamalua. Au vakabauta na toso tiko na veitalanoa na qai bula goci keda tiko e levu na italanoa, itukutuku veivakurabuitaki e rogo tiko mai ena kena nodra vukei kei na nodra vakaleqai e levu na wekada ena yanuyanu oqo Maui, ena koro turaga makawa kei Hawaii o Lahaina. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Tamai Jerry, vakacava na sara qito, na qito e yaco mai Varanise, o sarasara tale na vakabou? Ia, keitou sarasara tiko vakabukabu nikua. Keitou mai katalonava na matani TV vakabukabu nikua. Isa, vinaka, vinaka. Tamai Rokobati, cava nomu nanuma ena vuku ni modre mai Varanise? Io, vinaka sara na modre, au nodra kana qo marautaka na nodratou modre na gone ni Viti, coach koya vou, ilala vou tale na, levu na gauna tou dau veitalanoataki tu i Sova vata kei Radradra, o rau lewe rua na, tou dau saravi vola na qito, rau qito ia. Ia na ivakavakarau na qito ni vuravura, dua tani na imoimoi na qito. Dra koya na qo taleitaka na nodratou modre na iyatu e liu. Io. Dra koya na dau dredre ia vei Viti na nona saga me 80 na miniti me ratou vosota na iyatu e liu, e. Au vakanuinui tiko na vei koya na vakayacora na timi ni Viti, vakabibi na modre na macawa mai qoi vata kei Igiladi. Io, naka. Sa dina, vinaka, vinaka vakalevu. Au kila ni levu tale toka ga na gone ni vanua vakaturaga na Bukabuka era sa dara na singileti vulavula. Da kila ni tiko tale ga mai Namosi e vuqa sara na taledi ni qito. Da raici kemudrau tale toka ga drau turaga momo qaqa ruarua. Au kila ni drau a dau qito tale tu beka ga na nomudrau gauna. Vinaka, vinaka vakalevu na nomudrau vosa ni veivakayaloqaqataki. Au kila ni ra na rogoca tale tu ga mai o iratou na lewe ni timi mai Varanise. Dua mada na vosa ni veivakayaloqaqataki tamai Jerry vei kora na lewe ni timi era na sarava tiko na nodatou veitalanoa na gauna nikua. Isa, vinaka sara vakalevu. Totoka na gauna qo mo soli saka ni tovo ni mo buka ni nako i keimami na tiko na lewe ni gurupu qo i kemudou kece na cauravou, vinaka vakalevu na qito na kamukamu nikua. Kila ni veisau sara na vakalevu, o keitou gone tadra tu ni gone tadra tiko ni Viti. Ia na tara na sa na qito sara na modra na kamukamu nikua e sa mani dua taletale na vakatagedegede. Ko na mo soli saka na vakanuinui nako. Kila ni na vakarako na itavi baleta na matai tiko na noda vanua kei na liu. Vinaka, vinaka vakalevu. Lavo, tamai Rokobati? Io, vinaka vakalevu vei iratou na veivakatavulici. Au vakabauta o ratou mada na wekada era bau mai vavalagi, era mai veivakavalevu, Daryl Gibson, o Greg Jackson, e. Era bau vakaciwa na nodra kila na qito, era coach tale na, era modre tale na va na timi levu e Niusiladi. Vakanakonako tale na vei iratou na veitokoni tiko mai Viti, sere mai Yabai, o turaga na italatala, na wekada tou mai Naitasiri. Eratou lewena tiko na mata ilala ni veivakavulici, o Cawani Buka, o Tau, levu na cakacaka dredre eratou vakayacora o ratou, e. Au vakanakonako tale ni ra vakarorogo na lewe ni timi. Levu na gauna vei keda rai tiko ya e tuba. Levu na ka eda dau tukuna, eda dau vakalewa, e. E, eda sara mada na ibobo ni nodratou veiliutaki na veivakavulici. Vakanuinui vinaka tiko vei iratou. Vinaka, vinaka Lavo, vinaka vakalevu. Io, au marautaka ni tou mai sota vata tale. Dina ni mai rua beka na macawa tou mai warai tu ni veisemati tale na vuku ni veitalanoa, e. Momona sara. Tou a tekivu mai Australia, sema mai o Jone Dronimasi, sema tale ga mai Doctor Lorraine Tulele, tou sa qai dewa mai Niusiladi, e. Tou na lako tale mada vei tamai Jerry Ifereimi Apisai ena nodatou veilakoyaki na vula macawa rua sa oti me baleta na RSE scheme kei na nodatou veitalanoa e liu. Bau vica tale beka na vakatataro era bau yavi koko? Io, o na koya tale ga meu veiwasei vakalada vaka dua na tikina e vaka vola taro e vola taro e bau tiko mai vakacava kevaka me tabau kece. O cei me qai qaravi na ono mai na koro, e? Ena veiwasei vaka, kevaka ena dodonu na kevaka me na tarogi na taro na kevaka me warai vakavotukana, kevaka vakavua na noda lesu yawa keda na tiko rawa na vanua ni cakacaka, e. Ia, me ra na virai tiko na koro na yaga noda biu vanua mai, vaka na koya me ta yaga na koro, me ta yaga na vanua, me ta yaga tale tiko na vanua lotu. Vola vuna vaka ni ra ni vakauqeti koro na tiko mai na koro me ra saga bau mai. Ka vaka me bau tiko mai na taro na i vakacava kevaka me tabau kece, o cei me qai qaravi na oga na koro. Na taro na i ena bau tiko na kevaka me na malumalumu tiko kevaka me na warai vakavua na tiko na cava vakacakavi tiko na koro e dua e bau matataka mai na nona koro. Na vanua na ena taro tiko mai o koro na lewe ni koro na cava e vakacakavi tiko ka qo e vanua e. Vaka me warai yaga tiko na cava me cakavi, me lesu na koro, warai vei ira e dua na ka, warai vei ira e dua na vua ni nomu cakacaka. Me koya nei na bau na vola na taro bau tiko mai, au vola na taro, au somasoma, ka io na koya nei me ena qai matanataka na o cei sa matataka, o cei sa ma cakacaka tiko rawa vaqo, e. Levu sara na veitalo e bau tiko mai, baleta tiko mai na, kevaka me tabau kece, o cei me qai qaravi na oga mai na koro. Na oga mai na koro ena rawa na. Vaka ni tiko vaqo e bobo logo mai na koro, na manumanu, e, vaka ni lavo e voli manumanu, na cava voli era na koya mai na koro. Ko sara nei na yaga noda mai cakacaka tiko vaqo. Dina sara ga. Vinaka vakalevu, dua na ulutaga vinaka, e, o wasea mai nai na taro, e. Sa da bau kece i valagi, o cei sa na qai tiko mai, e, o cei na veiqaravi. Dina taucoko na ka o koya tamai Jerry. Na yaga sara ga ni noda bau mai valagi, meda na veivuke tale vei ko ra na tiko mai vanua, e. Me kua ni levu tale na vanua ra vakaogaoga mai ia, me vakau mai ia na manumanu, tena teitei, tena veika vaka oya, e. Vinaka vakalevu. Tou na tarogi tamai Rokobati, rawa ni tomana tale mada mai na nona sau ni taro tamai Jerry Lavo, ena veitaro sa bau tiko mai. Kevaka eda bau kece i valagi, o cei sa na qai qarava tu na cakacaka ni koro? Io, dina sara na nona sauma na taro o Verito, tamai Jerry, baleta na, o ra ga na nodratou sa mai cakava tiko na vakadidike, o ratou na ilala e lesi iratou na Fijian Affairs, ena vuku ni kena raici lesu tale na ituvatuva ni o ratou na bose levu vakaturaga, e, vata kei na noda sema vata na noda veiliutaki kei na noda veitikotiko vakarau mai na wekada. Era tiko mai na koro na levu ni wekada era sa mai toso tiko i Niusiladi, Australia, na vaka sa mai lala mai na koro, dra koya leqataka tiko vakalevu o cei na tiko mai na koro kevaka e yaco na mataqali veiqaravi. Eda nuitaki ia o kora na sa mai biuta mai na koro, sa mai reva, e. O kora na itabagone, qai caka na soqo mai na koro, au raica tiko vica na mate mai na koro. Na mosi koro, au raica tiko ia me ratou veiqaravi tiko na o kora na, vakabibi o kora na tinada na marama. O kora na kena turaga, qori kora kena mera qase sara. O kora na dau via qase toka, e. O kora sa mera yabaki 50, 60. Mera nanuma tiko o kora, o kora sa mera qase toka, e. E tu vei kora kaukaua mera veivuke na veiqaravi, o keda vaka na, vata kei kora na gonevuli, mera lala tiko e dua na ilala levu. Koya au vakasamataka tiko ya na lesu tale ya ni a na mataqali tuvaki vaka qo na ituvatuva na kicava e biuta tu o liuliu ni koro, ni koro vakaviti na gauna nikua. Ma tiko na mate mai vua na matanitu, na turaga ni koro. Sa ma qai tiko o koya e liutaki keda tiko, e tikotiko vanua o liuliu ni koro. Na kevaka rau qori sema rau qoi me rau cakacaka vata, me rau tuvana na ituvatuva ena koro, ena warai dodonu me dua na leqa ena yaco ena vuku ni kena qaravi na oga ena koro, e. Na kena ibalebale, e dodonu me tiko na ituvatuva kei na bula ni vakavakarau. Au raica qoi rua na matavosa se rua na laqoa e dodonu me tavaka dikevi vinaka vei keda na noda itutu na bula tiko vakavanua baleta mai na gaga vaka me vavalagi. E ori vei inaki cana, e inaki nako, vakasama nako. Baleta na noda vakatulewa, na nodra bau me ra vakacakacaka, era ori bau vakadua. Kila ni tiko na seasonal worker, tiko tale na koro na vavula va. Na vosota, yabaki va. E Australia, New Zealand. Ia na nodra toso koro era ori bau vakadua me ra sa mai biuta na vanua me ra sa bau. Vakataki keda na sa bau mai qo, ta sa mai vakayabaki tu e vavalagi. E te koro na visa e soli vei koro e lekaleka koro na. Era vakacakacaka. Era varawata na koro e cakavi. Na koya kecekece era rawata, koro na me tiko mai na koro. Ena lesu kece tale ena vuku ni bula mai na koro, e. Ko na vakalekaleka sara na koya au via tomania na vakamacala sa vakamacala toka mai o tamai Jerry. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo, e. Kena ibalebale na vakavakarau kei na tuvatuva ka ena bau ruarua vei koya e bau i valagi kei ratou tale tiko ga na vakatawa koro tiko te. Au vakabauta ni dina sara, e. Ko koya tiko o rua. Au mada na noqu kila sa biuta mai na koro yabaki 18, e. Vuli sa bau mai vavalagi. E levu tiko na noda sema tiko na koro, e. Ia dua noqu bau tale ga na 2018 vavula 10, au bau tale yabaki sa oti vavula 11. Au qai vakaraica na ogaoga era qaravi tiko na wekada ko ena veikoro vakaviti taucoko. E ori ra veitalanoa rawa o kora liutaka na matanitu. O kora na dusitaka tiko na italatala ni lotu, na turaga bete na vanua, na lotu, vata kei ratou na turaga ni vanua. E ori ratou dabe vata vakadua koro qo me ratou raici na cava me caka me ra ia koro vakaviti me vaka sa vakamacalataka tiko. E tiko na mata me vaka na matanitu o turaga ni koro. Oti na sa maqai tiko o koya na noda iliuliu ena koro vakavanua, o iliuliu ni koro. Io. Ko koya au vakabauta kevaka ra dabe vata kece qo turaga ni koro, o liuliu ni koro, qai na iliuliu ni matalotu e tiko ena dua na koro, talatala, te o turaga bete, me ratou dabe vata me ra veitalanoa, me tuvani e dua na ituvatuva, au vakabauta era na dua beka na iwali ni kena nanumi tiko ni kevaka e lala na koro me ra bau mai na wekada, e cei sa na na o Plesi, o Plenty, na ituvatuva, e. Te veikoro era sa bau mai vavalagi me ra nanumi tiko na oga ni koro. Te kevaka e dua na soli me qaravi na lotu, era na vakaitavi mai o koro, e. Vinaka, vinaka vakalevu Lavo. Tamai Jerry, cava na muria na tikina nai? Au via veiwasei vakalaga me vaka tiko na baleta na yaga na noda biu koro mai. Ni keitou sa vodo tiko mai nikua, keitou tiko mai Okaladi nikua, keitou weekend tu, keitou lesu mai, keitou na vica tale na gone mai na koro. Mo ratou veitalanoa sara tiko mai muri, au rogo tiko mai, mo ratou veitalanoa, mo kaya tiko mai na dua tale, valada. Keitou vakamacawa qo me keitou, e dua beka na vakamau mai na koro. Me keitou na veivuketaki na sau ni vaka me baleta na dua beka na nodratou vosa vaka. Mo qai, au kaya sara, raici tamana. Kevaka ko mo tiko mai na koro, ko na wari vei ira ka beka e. Ko mo vakananotaki ni ra sa mara vakayagataki ko ratou tiko mai na koro, e? Me vaka na veivuke tale vua na oga, vakaveivuke vua na sau ni manumanu. O ratou veivakaraitaki sara tiko o ratou. Era e dua na kena ivakaraitaki na, ka ni da biu vanua mai. O koro tale na tiko mai na koro, mara na mitaki keda tiko mai, e? Vula na oga lada, vula na oga levu. Mara na vakatautau tiko mai vei keda, mara na, ka, nodratou veiwasei tiko mai, o veivakaraitaki o ratou tiko, ko mara ni. Kevaka mo dou tiko mai na koro, na yabaki nomudou bulai. Kemudou dou na wari vei ira ka beka. E? E, mara koro mai na koro, mara kila tiko ni tou sa mai cakacaka tiko. Mo da yaga lesu tale tiko na koro, kena levu. Isa, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, e. Dua dina na rai vinaka wasea mai, tamai Jerry, na yaga ni noda biu vanua mai, sa gole tale na veivuke vei ira na tiko mai vanua, kevaka e lako tiko mai na taro. O cei sa na qai veiqaravi? O cei me na qai raica tiko na koro? Ni ra sa biubiu na turaga se o ira na cauravou ena loma ni koro. Sa wasea tiko mai o tamai Jerry na veivuke sa gole tiko yani. Tamai Rokobati, rawa ni o tomana na veika sa wasea mai o tamai Jerry ena vuku ni tuvatuva ka kei na vakavakarau kei na noda veivuke lesu vei ira na tiko mai vanua. Na ituvatuva cava o rawa ni o wasa mai ena bibi ni nodratou veitalanoa ko ratou na iwasewase qo, ko nomu kaya tiko mai, e? O liuliu ni koro, o matanitu kei na lotu. Rawa ni dua mada nomu lako ena tikina nai, meda na raica tiko na ulutaga raraba tou veitalanoa tiko nikua, na veivuke me bau tale i vanua vei ira na sa biu vanua mai me ra mai cakacaka i valagi. Lavo? Io, au vakasamataka tiko e levu na koro ra tuva na nodra tuvatuva, na tuvatuva ni dua na vula, e vola vei koro, vaka e dua na macawa na cakacaka ni koro. Dua tale na macawa kevaka e curu mai na cakacaka ni lotu kei na matanitu, e. Na gauna ni koro dau vakaraica tiko mai na koro. Qai dua na itukutuku e bau mai vua na lotu, se bau mai vua na matanitu, ni warai ni dua na ituvatuva tiko ena koro, e levu na veilecayaki ena koro. E veicoqacoqa na cakacaka e qaravi. Io, ni ra sa mai biu mai na lala levu qo, ra sa mai biu tu mai na noda koro. Ma ra ogaoga sara ga o koro na kena vo era tiko mai na koro. O koro vo, koro tiko mai na koro qo, o koro na marama, qai koro sara na itabaqase toka, e. Kena vica beka e tiko rawa ra bau mai, ma ra warai ni lewe levu, e. Koya nei au vakasamataka tiko, kila na program na vakarorogo tiko mai vakalevu, levu na wekada ra cakacaka tu na tabana ni Fijian Affairs. O koro na veiqaravi ena matanitu, era na vakarorogo tiko mai na program qo, o ratou na valenivolavola ni yasana. Au mada na qo ra tiko, vei koro na wekada ra cakacaka tu valenivolavola ni yasana, kevaka era tiko ira as administrators. Qo na koya me ra raica koro, ke ra raica koro ni dua na leqa. Ena tiko ni warai ni levu na soli, e bau tiko ga na soli ni yasana, o ratou me ra tara lesu tale na veikoro vakadua. E tiko na noda ituvatuva, au vakabauta ni levu na wekada na turaga ni koro e sa mai caka tiko na, e levu na training, e? Mai na matanitu sa mareva, vata kei na matanitu qoi. Na matanitu e bau mai tereva, e warai veisautaka e dua na koya. Na institution e tiko, na koya kece tiko qo ra sa mai cakava tiko, e? Ia kevaka era sa vakavulica na turaga ni koro, se o koro na liuliu ni koro, e cava era sa vakamatanataka tiko na kena tuvani na ituvatuva ena koro. Me matata, vaka na koya e vakamarautaka tiko mai o tamai Jerry, e dina sara. Vakasamataka na nodatou dau tiko mai i New Zealand, tou dau rogo ga na soli ni koro e caka. Se na oga vakaveitacini, se na oga vakamataqali. Io, vola gona warai tukuna mai na itukutuku. Baleta ni sa ni talewa ni dua na koro tavola ka bula. E sa mai rawarawa na noda veivuke lesu, baleta sa mai takovi keda na sede. Marau ni ta vukea ni dua na oga e bau mai. Vaka na vakamacalataka toka o koya, e. Ia, dua tale na kena yasana bibi qoi. Ni sa mai bau ya na veivuke, me dua na ituvatuva nako me tiko mai na koro, e. Ia, me ra tuvana nako na kena vakayagataki na koya e bau ya. Dua tale na tikina au via vakamacala vakaraitaka vei keda na wekana era vakarorogo tiko mai nikua. Na noda soqo vakaviti, vakavanua, e dua na ka e bibi era dau oti na soqo, me ra veitalanoa, o koya na e reva tu, o ira bau mai va na soqo. Ia au dau raica tiko na levu ni tamata ra dau vatu va na dua na soqo. E valu ra vamuri soqo sara tu na. O rau na koya nikua, ma tabana na ni va tu me ta vakalevu wiliwili tu, e. Eratou lewe vica na ratou vavavi tiko. Ratou lewe vica ratou yaca yaqona. Ratou lewe vica ratou qaravi yaqona. Ratou lewe vica ratou vakarautaka na ka kecekece ko ra marama na nodra ogaoga. E lelevu ra tu sara tu na tabana ni va. Kevaka e tarai vakaraba, rai vakatitobu na, ni ra sa ratou sa mai reva mai lalaqa, me ra reva me ra mai cakacaka vavalagi. Sa mataka qai ra, sa mai ra qai yavala ko ra beka taka. E sa dau vakavoli tu, e? Io. Me ra qai yavala mo ko ra me ra taura na itavi. Vaka koya tiko tu mai Jeri. Ena caka na soqo. Na soli, na soli na, e vaka na ni dua na wekada sa ma reva, me sa ma reva na nona bula, me sa ma kacivi koya na Kalou. E tiko tiko, eda tukuna vavalagi tiko e Viti na noda bula. E tamata tu, kevaka e dua e reva, e dua e tiko. Na soqo ena qaravi na. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na nomu wasa mai na Tome Rakubati na bibi ni kena tiko na ituvatuva, e? Ena loma ni koro. Ia, vei ratou mai na mosi koro, Tamai Jeri. Au rogoca tiko na veisiga Moniti, e nodra siga ni nodra cakacaka vakoro. Au mada na e dua na ka noqu marautaki, niu kila ni veiMoniti taucoko, ko ra kece na turaga e loma ni koro, kevaka ra tiko na koro, na nodra itavi me ra na qarava na cakacaka ni koro. Tamai Jeri, vakacava ena siga toka nomu koro ni vasu, e tiko beka ia na ituvatuva vanai, me dua na siga, me siga ni cakacaka ni koro? Kerea ga ni o unmute ga Tamai Jeri. Na veiMoniti kece, vaka me gone siga i turaga ni koro, e, vola gona mo gone biu sara vaka me dua na macawa, vua na dua na vula, e, vaka me siga ni koro. E? Sasabaki na koro, te vola na yada e tiko vata kei na cidra. Vaka tiko na vola tuvatuva, na tuvatuva na ituraga ni koro, vaka me qai, vaka me sa vamatau, e. Vaka me dua na macawa na loma ni dua na vula, me sa macawa vakatabakidua na koro, ni sa mai na bavate na vakacakacaka valenilotu, na cava na levu ni qaravi na koro. Era tuvatuva na ko tale na, e? Ia. Sa dina, e, vinaka sara ga, vinaka ni da rogoca ni rua na ivakaraitaki qo. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka o ni sema tiko beka mai na nomuni koro, ke tiko dua na program vaqo me vaka na Moniti siga ni turaga ni koro, na koro na Sigatoka, mai Namosi, vaka tale ga kina na koro vakaturaga o Namosi Koro, Moniti, e nodra siga vakatabakidua ni qaravi na cakacaka ni koro. Au rogoca mada ga nomudrau veiwasei mai na turaga, dua na ka noqu marau, kena ibalebale o liuliu ni koro vata kei turaga ni koro, rau sa cakacaka vata tiko, e. Sa vakadewataki tiko mai na itukutuku vei ira na turaga. Moniti, ni kua ni bau nomuni veiwere, na cakacaka ni koro me caka. Ia, Tamai Jeri, tou na lesuva tale mada na ulutaga ni tuvatuva koya. Vei ko ra vakarorogo tiko mai, era marautaka sara tiko vakalevu na nodatou veilagoyaki. Levu sara tiko na wekada tou mai ena vanua o Nabukebuke ra sema tiko mai na gole nikua. Me baleta na tuvatuva ka kei na nomu sasaga mo bau e Niusiladi. Tou na vakasokara lesu tale na nomu sasaga mai na gauna nai, e. E toro dua na gole balavu na nomu tuvatuva, Tamai Jeri, na nomu sa sasaga mo sa na gole i Niusiladi? Warai, au sa vaka na tagane koya, na koya kece na tuvatuva ni Kalou, e. Vaka na tu na mai na koro, teitei tu na mai na koro, mani dua na madigi na kena tauyavutaki na koya me sa ma bobo mai vakoro na bobo vana neke. O koya na koya e wari balavu. O koya na koya na mate na ni, au na mate ni yabaki bau mai au vakasara mo gade na mai. Au mai raica na tu, au mai raica na cava na bula Niusiladi, na kena draki. Au qai saga mo qai cakacakataki au vua na kena maroroi na ilavo. Au na mate ni yabaki bau mai ya. Rua beka na bolo koya na koro kena vo na ilavo. Ko qai vakatauvi me vadua va invest-taka na ilavo na interest. Ko sara na au tu na vu ni noqu tauyavu. Koro ni yabaki bau mai au sa qai mai kila na cava mai caka. Au sa qai mai kila na budget-taki ni ilavo, me virorovataka na cava au sa mai kauta vani tiko, na tubu tiko mai na koro, baleta na teitei, baleta na cava au taritari. Au tatadrataka tiko. Sa dina. Vinaka, vinaka vakalevu sara, Tamai Jere, e dua na ulutaga na budgeting, e? Baleta e valu na tabana keitou veilakoyaki tiko ia na vica na siga sa mai oti, era kaya tiko ni na kena sa rawati na ilavo i valagi vei kemunu na bau mai, e, na PALM scheme vata kei na RSE scheme, sa qai bau vata mai na demand, e? Tiko tale ga mai na koro, nomu sa tiko mai na ogaoga mai na koro. Na vakamau, na tevutevu, valu tale na ia na somate, te na veibulu. Dua mada nomu veiwasei, na cava o cakava mo vidavida ia na nomu vakasama, vidavida tale na ia na nomu iyau, Tamai Jere. E dua na kena ivakaraitaki qo, keitou mai na koro, e, na neitou soli ni koro e caka beka tiko na vula mai qo, na vula o Seviteba. Au se qai vakarorogo tiko mai sa ma tiko na nodratou tuvatuva na komiti, au qai veitalanoa tiko kei ratou na komiti. Cava na nodratou tuvatuva, me laki me dua na manumanu. Au sa qai kaya, io, me vakateitei vei au na koro, mo voli na manumanu. Ke dua na ka vola project e tiko vei au, au mo qai soli tiko mai vei ratou na ilavo. Me yacova mai na gauna qo, sa keitou sa veitalanoa, sa qai veitalanoa tiko na macawa sa mai oti, mo ratou vakadreti tiko mai na cava na ka mo ratou vakacakava teitei. O yau sa qai vukei iratou tiko na komiti ni koro. Baleta tiko na neitou soli ni koro, ko na caka tiko na Noveba. Ko ni o koya, e ratou tuvatuva mo ratou, e tala ma tiko na ratou loma ni tuvatuva, keitou qai cakacakataki. Au sa qai kaya tiko vei iratou, e au na sa vo beka tiko qo e rua na vula mo li sa vo tiko dua na vula, sa na vo dua na cakacaka e na soli vei iratou, baleta na vua ni cakacaka mo qai vakacakava me va na loma ni noqu tiko mai na koro, na loma ni lima na vula me yacova. O, vinaka, vinaka vakalevu sara Tamai Jere. Kena ibalebale nomu sa tiko mai, e tiko mada na nomu ituvatuva o koko, e? Ni sa tiko na nomu ituvatuva, ena qai matata ia na nomu na vakaio, te vakawarai ena nodratou ituvatuva mai na koro, te? Io. Sa dina. Mo niu kila ni osooso dua na macawa, na koya sa komada ni dua na cakacaka e caka na macawa qoi, baleta tiko tale dua na tuvatuva qoi. O na qai dua qai cakacaka na macawa qoi. Vaka keitou veitalanoa tiko na kei ratou na komiti ni koro. Baleta tiko na nodratou project na koya me rau caka mai na koro. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Tamai Jere. Kena ibalebale dua na koya na ko na communication, e, na veitaratara. Ni o veitaratara tiko na koro, o veitaratara tiko vakacava Tamai Jere? Na koro tiko tale na landline, tiko na landline. Ko logona me ratou gona bau mai tauni, keitou veitalanoa vata tale vua ni tauni. Oi, sa dina. E, kena ibalebale e tadola vinaka tu na veilaquaki, e, kei na veitalanoa vei iratou mai na koro. Vinaka. Vinaka vakalevu sara Tamai Jere. Tamai Rokobati, vakacava mada o koko? Tautauvata na taro tarogi vei Tamai Jere. Na cava na nomu ituvatuva o koko, Lavo, na nomu sa bau mai valagi, kei na nomu dau sema lesu tale na koro ni na yalomu dau lako, na nomu dau lako ati mo dau veivuke. O wasa vakacava na nomu gauna kei na nomu iyau? Io, kila ra vakarorogo toka mai levu na wekada, ko na Lavo mai na Bokoboko, na bula saka na bogi nikua. Io, keitou sa mai balavu toka na neitou mai toka vavalagi, keitou bau mai na 2001, au qai mai sucu e Niusiladi. Gauna ni dua na gauna dredre. Ura levu noqu sasaga meu sema ena koro baleta na nodra qaravi na gone ra Koalada. Na gone ra sa mai qai koya levu vakaoda mai na gone sa mai qai, e kila, e lesu tale mai na noda vakabibitaka na noda vuvale. Au vakasamataka lesu na nona veitalanoa kei tamai Jerry na rua na veitalanoa sa mai oti nai, na ituvatuva koya e vale, ni sa mai tiko na ituvatuva koya e vale. Ni qo na vuvale, ena koya ena qai rawa nako me yavutaki nako, e. Au kila vaka na tatara vale, ta kila na Volatabu tukuna na Maciu wase 7, ni yavutaki nako e dua na vale, na bau mai na uca, na cagilaba, ena dredre me bale na vale na, e, na noda vuvale, e dua na koya me yavutaki nako. Au raica, au vakadinadinataki na gauna qo au sa ma solia au vakalevu na veivuke ena koro. Ka dua na gauna e sereki na vuli keitou dau bau vakalevu. Ra kila tiko na wekaqu mai Namosi, keitou dau soli keitou vakalevu na soli ni koro, keitou dolava levu na soli. Keitou sogota na soli. Baleta na noda vakaraitaka tiko koro na wekada, keitou rawa ni veivuke mai na koro. Ia. Vola gona duidui nodra rai koro na wekada mai na koro na nomu, so ratou sa bau vavalagi. Mo ratou ori nanuma me lesu tale mai na koro. O yau kila nako tiko o Tina Rokobati, o yau na heart and soul, e? Ia, au dau vosota noqu lako vakavavalagi. e tiko na vei au na noqu nanuma ena noqu koro. Baleta au susu na mai na koro. Primary school mai Namosi Primary School, au secondary mai Namosi Secondary School, au bau sara mai na vuli toro kaba. Au warai au susu au e Suva. Vaka e levu na wekada mai Namosi, levu na wekada ra veiyasa e Viti, na yasana 14, Rotuma, Marabe kei Kioa, e valu ra mai susu e Suva, e warai dua na nodra isema beka e dredre me ra sema ena koro, e. E koya e dau lesu na yaloqu, noqu dau nanuma vakalevu na koro. Me yacova qo ra sa mai qasetaka na gone, mai lesu tale qo vakasaga tiko qo na project levu e Namosi. Ia, ena ward ni Kwaladra. Na Kwalevu. Vaka koya tiko tamai Jene Vuli, na yaga ni veisusu. Baleta o yau na dra tiko qo, o yau gone na Bukabuki. Ia, au noqu mataqali, noqu tokatoka, noqu yavusa. O na Bukabuki, o ratou na tukaqu, ko ra saga na vanua me tu ia, o Namosi nikua. O yau e dua beka na kena ka beka, e dua beka na gone au, era sa maroroya ga na program qo na yasa i Viti taucoko. Era qai rogo ga, o io, o Mister Vunidilo, o yau gone Namosi koro. Kena ibalebale au vakacibicibitaka noqu koro, na noqu mataqali, noqu tokatoka, noqu yavusa, e. Ko ni ko rogo tiko na talanoa i tamai Jeri. Nodratou koro na vanua e vosa tamai Jeri, sega toka koro Ladariki, o ira koro levu. Neitou koro Namosi, tamai koro levu. Au kila na yasana kece Namosi, o ira dua na koro, tautauvata ka na neitou koro Namosi. Au mai lesu mai vua na koro Cautata. Era koya ni koro Rabalevu, era dui tutu na vale. Na koro Cautata, ke ra toso vata mai na vale vei ka qo, e Kwaladariki o Cautata na koro Namosi. Tamani koro levu, levu na gone vuli nako, ra gone cakacaka nako. Na vei levu na itu levu. Ia, e dua na ka au vakasamataka tiko, e dua na bolebole vua na neitou koro, o ratou na liutaka tiko na koro me ratou kauti keimami vata mai na gone kece ni dua na koro Namosi. Ia. Era dau veitalanoa levu na vanua. Au mera vakasamataka na, au dua mada na ka au vei ira na vakarorogo tu mai na wekaqu mai na koro Namosi koro. O keimami na gone kece na Namosi koro, keimami cakacaka, keimami tu na veiyasa e vuravura. Kevaka keimami yalovata na veiyabaki, keimami ya 500 na dola. Dua na tamata era tiko yaga i vavalagi, e warai na neitou koro Namosi koro. Ratou noqu koya tiko yaga na noqu, keitou sa ma keitou cakava, me rau kila na gone. Ia. Ke baleta ke tiko vei keda na mataqali yalo vaka na me taca soli na doka, sa vona vei koya na veiliutaki. Vaka, vakaraitaka toka mai tamai Jeri e dua na rai nako. Me ra veitauri nako ko ira na veiliutaki ena koro. Kacivi ko ira na gone ni nona koro, era sa mai tu i vavalagi, era qai kaya mai, ei, tamai Rokobati, e dua na soli qo e caka tiko mai na koro. Ena kauta me kumuni e 30 na udolu. Me caka ena koya qoi, ena koya qoi, ena koya qoi. Ia. E warai dredre. Ena gone sara ni keimami kauti keimami vata. Vata neitou koro Namosi, na levu na gone tu qoi. Dui tautau na tamata ni levu na veiqati. Ia ko na veiqati cake, vei koro na veiliutaki tiko e colo. Na liuliu ni koro, o ratou na turaga ni vanua, kevaka ratou dau bata, ratou tukuna, ei, me tou veitaratara vei tamai Rokobati. Vica tale na vuniwai, vica na loya tiko na koro qoi. Me ratou dabe vata me tou mai veitalanoa. Kacivi iratou ke ratou bau mai. Kila me vaka tiko na yalodra, o koro na wekada tiko mai na koro, me kuri rewaki keda. Dui voleka mai. Me ra kauwaitaki keda. Au dau kaya na warai tiko. E dua na bolebole tiko nikua, baleta nikua. Ke tiko e veitalanoa na koro, me dua na ka me dredre vei koro na veivuvale. O na luvequ me tiko mai vavalagi, ma o yau na lewai koya. Ia. Sa mai na dredre vei koro na veiliutaki na koro. Me ra kauti koro mai na gone na ivakayalo vata kevaka e dua na inaki ni koya me caka mai na koro. Au marautaka na veitalanoa nikua, na veitalanoataki sara na noda koro. Baleta na veitalanoa qo era vakarorogo tiko mai na veikorokoro kece na veiyasa e Viti. Era na semati koro mai, tara levu na gone ni veiyasana. O ratou na tiko mai na neki mai Australia. Vata kei koro era sa biuta mai na koro, dua na gauna balavu. Ia vakabauta e levu na koro, Tesi, era yalovata tu na nodra lewe ni koro. Na koya na tukuna me ra cakava, era rawata, era koya levu. Kena ibalebale vei na vo ni veikoro tiko, e rawa tale na. Ni tarawata na koya levu, e rawata na veikorokoro, e? Kevaka koro na veiliutaki tu na koro, na nodra yalo, me ra kauti keda vata mai na gone ni dua na koro qo, era sa mai tu ya vaka. Qo e vavalagi vei keimami. Ia. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Koto sara ga mai na, au na nanuma vata qo na vosavosa vakaviti, na ibole nei Ranuqa. E? Da tu vata ga, vuvu na wai. Au kila ni kemudrau, drau turaga ni loma ni vanua, e warai ni voleka vei kemudrau na nuqa. Au kila ni drau kila beka so na vosavosa vakaviti mai Namosi. E via bobo vata toka na ivosavosa na i tamai Jerry. Ni o rogo ga na vosavosa na i da tu vata tu, vuvu na wai. Na cava nomu nanuma na rainai, ena nomudou cakacaka vata na lewe ni koro mai na Sigatoka? Kemuni na koro na kena laqo vaka na bukibuki na tu levu bure na wai. Io, e dua na rai nako, e toka na vakila vakalevu ni ta tiko na koro, ni ta, vaka ni tiko na veilomani na koro, e levu na ka nako e ta gone raica, e? E levu sara na ka nako, na cakacaka vata loma ni koro, na teitei, e levu na ka, e sautu tiko na koro, kevaka me gone tiko na veilomani, ta gone vakila vakalevu. Na gone levu na gone va, ni gone levu na gone levu sara gone va raica tiko na dredre ni bula mai na koro. Gone vakila na sara kevaka me wari taucoko tiko na veilomani na koro, au kila ni gone tiko na veilomani na koro, ta vakila, ta mamarau, raica ni sautu tiko na kovi kana na koro, na savasava tiko na dredre ni bula na koro. Na ka taleitaki vua ni ta gone ba na koro, me ta gone va raica tiko na dredre ni bula na i. Koya e vakava tiko, koya na tu levu bure na wai. Tari vakila ni gone na cakacaka vata na koro. Dua na ka marautaki ni ta gone ba sara. Sa vinaka, vinaka vakalevu. O marautaka sara nomu kua mai na, ena vosa laqo vakaviti makawa, e da taleitaka ni se bula tu na kena ibalebale dina, e. Ia na nomudou bau ya ena koro, vakacava mada na ni sa vuka tu na waqavuka, tamai Jerry, ni sa voleka e Viti, e dua na yalo dau curumi keda, e. Ni da sa kila, sa da voleka ni da bau ya e vale, da vasota, da veimarautaki iratou na lewe ni vuvale. Na cava e dau bau tu na nomu vakasama, na nomu sa vakavakarau, sa vodo na waqavuka, me sa o raici Viti Levu ni sa laurai mai na waqavuka? Vosa mada vei keda. Ia, e dua na draki ni bula nako, e. Io, au, makava ni, makawa vitu noqu bau mai qai. Na gauna au lesu i vale, o ira gona koya vakadua i vale, na gauna au lesu i ya. Gauna sa ruki tiko na vale, mo tea koya tuba. E vaka tu na draki noqu toso. O ira gona kila, o ira gona koya me veikila. Na noqu bau na yabaki sa oti, o ira mada na noqu veitini, mo ra vamoce koto, qai ra vakadrati, ni vakadrati, sa mo tauri tu mata ni koya tuba. E vaka tiko na noqu bau. Vaka me ra gone sa ruki tiko ra na koro mo kau tu. O ira gona veivakaraitaki vakalevu ni gone sa gone kele. Vaka tiko na loma ni sa mo tiko na makavitu noqu bau mai qo ni. Kavitu ni yabaki. Vaka tiko na gone mamarautaki, o ira na koya na gone veikila mai na koro. Marautaki ni sa gone vakarau bau, ia o ira na koya na gone kila mai vale, sa ruki tiko ra mo kau gone. Isa, vinaka, vinaka vakalevu tamai Jerry. Ia vakacava nomudou bau ya, ni kila ni dou tinai caka na yaqona, na nodra mera kidavaki koya ko nomu bau ya. E valu era dau taro, e valu era na kwati mera kila, na cava mada o vakacakava tu e Niusiladi? Io, e levu sara, levu ra gone mai na kwati na taro baleta na cava na vakacava na vakarau ni cakacaka, na kena nakwa, baleta na draki tale vaqo, qo vaqo na draki vaqo na kudukudu sa mani tiko na sara sa voleka tale tiko na sama. Ia sa qai valutuki na koro tu na dukudukudu. E levu na veika vaka ni era gone vakatalanoa mai na koro, na draki, na vakarau ni cakacaka, vakacava na kena bibi, na kena mama. Era gone vakatalanoa sara vakamatailalai. Na tale me ta vakoya dina tiko keda. Ena qai boboro vaqo, ta qai misa tale qai sori kiti ratou. Ka dina sara, dina taucoko. Dua na marama e comment tiko mai qo, au taleitaka na ka e kua mai, e. Baleta na nomudrau veiwasei mai liu na turaga veitamani, me baleta na budgeting. E kua mai o koya na budgeting, e warai ni noda, e warai ni koya eda cakava ena iTaukei. Au via bolei kemudrau na turaga. Tamai Jerry, tamai Rokobati, na vosa oqo na budgeting, kena wasewasei ni vakayagataki ni lavo. O drau tokona na koya e kua na marama qoi, te na cava na nomu rai me baleta na budgeting, me rawa ni nako nomu tiko mai Niusiladi, me nako tale na nomu bau tale e Viti, tamai Jerry. Au via vakamacala vakalada na, e dua na rai nako. Vaka me sa mo kila tiko na, mo vakamacalataki iko mada na vei iko, vaka tiko na cava na budgeting, mo kila mada na cava na kena ibalebale, mo vakawasa, mo wasa mada vakaviti na kena maroroi ni lavo. Sa mo kila na maroroi ni lavo, ko sa, ni sa mo tiko na budgeting, ko sa mo na qai, Ma na rawarawa nomu vakatilewataka nomu ilavo, vaka mo vakaio, se vaka nomu vakawarai vola na ka bau mai na koro. Baleta na warai na nomu cakacaka na loma ni dua na macawa. Koso mo na cakacakataka tiko e vica na kemu isau. Kevaka me dua na oga mai na koro, mo na raica na vica na ba na koro. Vata kaya na nomu saving o koya mo sa gone vakatawa ni tina me baleta na vula ni inaki mo vakasotava na koro, e. Vinaka duadua me ta kila mada na keda vakataki keda na cava na ibalebale ni budgeting. Kena gone wasewase ni ilavo. Ni wasewase va na ilavo, na vaka sara va na nomu kana va na dua loma ni macawa, se va na dua na siga. Dina. Mai au vola gauna, vola gauna sa mo gone vosoti mada na kua ni kana tavako na macawa qo, kevaka mo wari via nako na vakarau ni cakacaka ni dua na macawa, me draki ca ke cava. Vaka tiko na, e tiko sara lomaloma ni ligada na noda vakatilewataka. Vica na ilavo vakayagataka dua na macawa, vica na ilavo vakayagataka dua na siga. Dina. Kena ibalebale na sau ni taro rawa ni ko a mai, e rawa ni ko wasawasa, e rawa ni o cakava donu na budgeting. Tou veitalanoataka tiko qo, e, na kena maroroi na ilavo, e. Dua na ka na tudu me ta madu kila na wasewase ni ilavo. Dina, vinaka, vinaka vakalevu sara tamai Jerry. Tamai Rokobati, rawa ni tomana na ulutaga nai. Me vaka na ka e koya tiko mai na marama qo o Elizabeth, e koya tiko mai na budgeting e koya vou vei keda na iTaukei. Rawa ni dua mada na nomu laqu ena tikina nai. Ia, vakabauta e vinaka Elizabeth nomu taro. Vakabauta na vakavica beka me tukuna na budget, na solesolevaki. Na sole vakalewe ni koro se vakaivusa na me rawa e dua na koya, ni vakarau me koya levu. Na kena inaki tiko nai ni gone caka ia e dua na oga se dua na soqo. Ena yaga kece vei keda na lewe ni koro se dua na lewe ni tikotiko, e. Au kila na budgeting na kena laqu vakaperitania. Vakavavalagi, baleta na bula vakavavalagi, e ta bula vakadua, e. Ta dau kila na social study na vosa na nuclear family, e. O rau na itubutubu vata kei ratou na luvena. Ia na noda solesolevaki vakavanua. E, na noda tuvalaka na noda ituvatuva. Na budgeting, na nomu tuvana, na nomu tuvatuva. Tuvatuva i cei, tuvatuva ni koro. Tuvatuva ni vuvale. So, na vanua kece na i tukuna na noda ituvatuva, which we have to budget. Ratou na komiti ni koro, na tiko tena kece na, ni dau caka na bose me ratou vakamacala na komiti ni koro. Ratou na vakamacalataka ratou, okay, qo na neitou ituvatuva na loma ni yabaki qoi. Qo na levu ni lavo keitou na okati me keitou rawati, qo na cakacaka sa matou me keitou qaravi. Vaka e solevaki na vuli, e tiko ratou na komiti ni koronivuli. Ena tiko tale na nodratou ituvatuva. Ena kena rawati na ka kece na rawati va na solesolevaki. So na budgeting vakaperitania, vakavanua na solesolevaki. Ia na bula ni solesolevaki sa maluluqa ka vakalevu baleta ni na noda bula, there's a total shift from traditional to the more current system ko ta tiko ia qoi, na individualism. Ke rawa ni vakayagataka na laqu nai. So na noda tuvatuva koya, na noda, o keda na vakataki keda te na noda vuvale, e tana tu na ituvatuva levu. Ke balebale kevaka e nako na vuvale, sa mai tiko na nona ituvatuva na vuvale, discipline o nau vata kei lei. E yadra vakamakaburu, vakadreti koro na gone, lobe nomu tutuvi, samaki na nomu loga, katalau na qoi na 7 na kaloko, tamata kece oti katalau, vakarau tu na sele, tuba vateitei, e nai. Ko sara na ituvatuva ni koya tiko. Ena ivakavuvale. Ia. So, na gone susu mai vua na dua na vuvale tiko na nodratou ituvatuva. E, ni mai raica na gone na bulataka vuli na bula. Ena boi vavalagi, ena kila na vakayagataki gauna. So, all the gauna. Kevaka rawa mai na nomu lavo, o na vidavida na nomu vakayagataki lavo. Ia. So, na koya kece na koya e vakatausanava na vanua e ta susu mai, e. Baleta mai vale, o mada na vakasamataka, sucu ka mai keitou lewe vitu. Io. O neitou, noqu nau turaga, ra kila kece turaga dau vosa na vakadua. One talk. Io. Ia, e warai keitou dau veitalanoataka keitou na budgeting, kena tu koya. But we see it, keitou raica va na nona buka koya. His life. Discipline o koya. Io. O keitou buka mamasa, mo koya tiko neitou, o nau vei keitou, e tiko vei kemudou na solisoli mo dou rawata na nomudou vuli. E koya dina, me raica tiko mo koya, ni koya qase vei keitou, e rawata na nona veitarogi, toso sara, ma ka tiko koya, na noqu vuvale, eratou rawa ni rawata qoi. Io. Io, o koya sa mai rawata na nona vuli, sa mai na tukuna vei koya, o koya sa mai na mai qarava na qele. Ena vakaituvatuvataka na o koya. Io. Ia, dua gona, dua vei keitou sa ma sa qai takoya na sa ma qai leqa na bula, levu toka na luvena, e turaga discipline o koya. E vakaituvatuva, ia o raica tiko vei ratou na nodratou bula na vedratou, eratou gone dau cakacaka, gone dau mamakutu. Io. Ke caka na soqo na vale, ratou qaravi kece ratou na koya kece mai na soqo. Baleta na cava, na discipline mai vale. Ke koya tiko na vinaka vakalevu Elisabeta na nomu vacau tiko mai nikua, na veitikotiko taucoko e tiko ia na nomu ituvatuva, which is the way you should budget, whether you budget your time, o budget-taka na nomu ilavo, te o budget-taka na nomudou teitei, kevaka e levu tu nomudou veiyaqona, te tiko na nomudou veiboka, te rawa mai dua na ka baleta na koro, ena tiko na ituvatuva ni koro. So na application maybe ena duidui for the traditional setting, se na setting ni gauna nikua ena vuku ni lavo. But the principle is the same, e tautauvata. E tautauvata, baleta kevaka e vakalusi gauna, ena mate na koro. Kevaka caka na soqo ra qai dro na tamata, o ira dau via qaravi na soqo. Ia cava, e dodonu me tiko e dua na ituvatuva. Era sa mai kila na tamata na ituvatuva nai, me qaravi e dua na ka me yacova ni vakacava. E tiko ena ilavo, te qaravi na soqo ena iyau vakavanua. Donu, vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Io, au kila e na veitalanoa qo, veitalanoa titobu, veitalanoa bibi, ena duidui na noda rai ena ulutaga au marautaka na ka o koya mai tamai Rokobati, na budgeting, it doesn't have to be financial all the time, e? It can also be time, e? Na nomu vakayagataka nomu gauna, o biuta vakayagataka tiko mada vei na nomu gauna, e? Because time is also money. E, vaka ra dau kaya tiko eso. Tamai Jerry, vakamacala mada mai na ulutaga nai me baleta na vakayagataki gauna. So, vinaka sara vakalevu. E dua na ka bibi budget-taki na gauna, o koya vola gauna, o via 5 na aua. Sa mai na kaya tiko mo sa mai cegu na cakacaka. Te loma ni dua tale na macawa o koya mo qai caka mo na kaya te rawati vei te 40 na aua, e. O na loma ni veisiga o koya mo saga tiko mo cakacakataki, o na cakacakataki na 9 na aua se 10 na aua. Baleta ni kevaka mo sa mai via cakacaka na vola siga na kaya te macawa te, mo cakacaka na 5 na aua. Ni vakamatau ni veisaumi, na veivarau tiko na 30 vakacaca na aua. Ke bale kevaka sa mai qai musumusu me vaka na nomu rede vaka na macala na veiva tiko na vei ko dua beka na 500 na dola. E 500 na dola na kevaka me vakatuvatuva na veilavo levu toka, e. Vaka me sa mai na wari vakatuvatuva na mo sa mai na vaka sa musa beka veitalia. Kila ke ba maca ni veisaumi tale tarava sa malala tale tiko na baqe ko na nomu saving, e. E vakasama na sara na roka tiko mai na budget taki ni gauna, e, vaka na gauna ni nomu moce, mo moce nako, me se me, vakaladataki nomu yadra. Mo ni yadrava tiko na kabukabu sa tarava, baleta ni wari mai vaqo ni o vakaveitaliataka na nomu gauna, bari botu buka, ba yadra sivi tu vacakacaka. Dua na ka na tomana vakila na kena watiwati ni gauna. Dina sara ga, e, na bula vaituvatuva, na budget-taki ni gauna, e? Qo tale ni o bera yava na vanua ni cakacaka, bera ni kama na boso, bera tale vale. Ko na gauna, na time, ko ka. Vakaliva, ko na kutudu, me togo ni cakacakataki na gauna. Ka me sa gone vo 15 na miniti, bo, wari vaka me na koro, to tabaka Viti, to bera yava ka qo, wari dua na koya, vaqo warai. Qai bera na ma koya sara ma nomu boso, toro nomu boso sara e vale, vakavakacegu na koya, dua na siga taucoko mo qai vakavakacegu. Isa, sa dina. Ia qo i tamai Jere, au rogoca ni ratou sa tiko tale mai Niusiladi vei ratou na nomu timi mai Katikati. E valu tale na gone ni Namosi, au kila e valu eratou na vakarogo tiko mai na gole nikua. Wasa mada mai na nomudou dau veilaqoaki. O wasa vakacava vei iratou na bibi ni vakayagataki gauna kei na vidavidai se na maroroi ni la. Io, keitou gone levu na vola gone qo na gade bale vei iratou, ratou tiko sara mai Tepuke, vola gone keitou gone vakasigatabu vata. Vata kei iratou na lala keitou tiko vata na i buri vaqo. Oi, na wasa tu na koya, wasa na koya na koya wasa mo sa tavi oti. Baleta e levu vei iratou qai se qai matai tiko mai ni yabaki na nodratou bau mai qo. E levu sara na vei iratou. Levu sara na gone ni tikina ratou tiko qo. Vakaniwa na keitou gade bale o kila dou keitou vakasarasara kei iratou tiko. Wasa tiko vei kora na bibi ni vakayagataki gauna vata kei na bibi ni kena, nomu wasawasa na ilavo, nomu cakacaka vakaituvatuva, e. Bula gauna, bula gauna, e nako na cogone cala na ni lotu na vanua, na matanitu. Io, mo kau tale mo wasewase, mo kidavi koko mada ra e liu vakataki koko. Kevaka me vola ni koro bau mai, io, ka ori ni veivakacau na vaqo, ori ni sola na e vica. Ko mada na vakataki koko na cakacaka tiko mo kila tiko na yaga ni nomu icakacaka, na yaga ni nomu biu koro mai, mo vakila mada tiko na vakataki koko na, ni veiraurau tiko na nomu cakacaka vata kei na nomu maroroi lavo. Dina, ke balebale na vosa bibi na tekivu mada ga i Jerusalemi, e? Tou raici kedatou mada na i liu, o raica mada ga nomu ituvatuva vata kei na nomu ilavo. Kevaka qai bau mai na kerekere mai na koro, na cava o dau cakava o koko, tamai Jerry? Kevaka sa veitarataravi mai na kerekere, veitarataravi mai na qiri, na cava o dau cakava? Baleta tamai Rakobati tiko tale ga na nona ituvatuva o koya me dau sauma na kerekere bau mai. Tamai Jerry, baleta e valu sara ga ra vakarogo tiko mai qoi, na noda vulica me da kua na warai, e? Learning to say no. Wasa mada mai tamai Jerry. Io, vinaka vakalevu, io, ko na ko tu dau, ko na noda vulica me ko na money minded, ko gone caka na pre-departure. Right. Ko ra na cakacaka na baqe, ko ra mara vaka ma nodra kabu ni cakacaka na veigauna, e. E tiko tale na itoto ni vosa ko mo vari ni o koya vei koya e vakataki kedatou, me kedatou me na koro me mamata mo vakamamasu mai. Tako, e? O koya ni qai dau vakamamasu mai, mo sa mai kila tiko na vanua cava a cea na vakamamasu mai. Vola gona sa mo goni kida, vola vitala ni kerekere bau mai. Me sa mo goni tevu me ra vaka na, sa mo, ni vauci na, sa mo qai koya, o na, noqu vakatulou na vakataki au, sa mo na, vola na tautau tala ni laqo mo muria, me viruru vata ka na nona vosa mo koya, isa, vosoti au sara. Au tala, e vaka tiko ni na, e tavulica mai Viti na gauna tabau mai, na baleta na money minded. E sa mo qai mai vakatau sara vei koya, vola gona me qai vola message mai, ma ri ni wili kora tiko na message, vo reply. Kevaka me sa veitaratara mai, e? Dina sara, dina sara. Totoka sara ga, au marautaka nomu wasa mai na tautau tale ga ni noda laqua, me tautauvata kei na tautau ni laqua e bau mai, e? Tiko na vakarokoroko, me kua na nene. Au kila e valu ko ra na nene mai, valu dua na macawa, rua na macawa, ra ni qiri mai, baleta ni vaka ra vanene tu. Se vakacava tamai Rakobati vei ko ra na dau nene mai, na cava dau cakava o koko ni sa ratou nene mai, ni ratou sa namaki mai mo vakauta e dua na sede, Lavo? Io, e dina sara, o lasa tiko vei na tala tiko tamai Jerry. Io, e dina sara, kevaka e dua nene mai, qai dua na gauna soqo mai muri, ratou ri kerekere mai, au sa ma vakauta, io, noqu cau e. Eratou sa marau sara. E vaka tu na koya kece vagauna tiko na gauna ni nene, e tiko na gauna ni marau. Me taci qo, me vaka na koya tiko mai, ko tiko na Rakobati, me vakavaura na koya vakadodonu na ora, e tiko na kena ivukevuke. Ka koya tiko tamai Jerry, vola gona ma raica tu na message, ora via wiliki, oti rua tolu na siga. O sa mo qai saga mo vakasamataka tiko na ivukevuke cava tena ia, o tuvana vakacava na nomu laqua, mo taipataka vua na nomu talevoni, mo vakoti vei iratou mo rawa ni nako tiko na ena veimaliwai. E dua na vuli levu vei keda na, e ta saga na kena gaunisala me vola gona, io mada na sa mo dau koya sara na vakadodonu, isa, au na warai na veivuke. Ia, e tiko na ivukevuke mo ni koya mo cakava, mo rawa ni koya vei iratou ni ko warai na veivuke. Baleta ni osooso tiko, e. Ko tiko na tiko mai Viti, ra nanuma tiko ni keda tiko valagi, ra dau tukuni na, vaka da vaqo na money tree, e. Na ilavo e lutu tiko mai vua na vunikau, o kuritaka na vunikau, mo lutu mai ra na veva. Na ilavo mo vakakoti. Era ori kila ko ra na dredre ni bula. Voli vei ko ra mara kila tiko, mara nakiti tiko na, e. Ena vakatau tale na nomu soli ko vakararawa tiko vei ko ra na wekada. E vaka o siosiotaki ko ra vakalevu, ko ra na siosiotaki ko mai. Ia. Me dua ra na siosiotaki levu. E? Ia. Na vakatau tale na itovo ni yaloda, e. Ia kevaka e tiko na noda ituvatuva, ena matata tiko vei keda na noda toso, e. E ura cake o vakoti vei dua e 20 na dola, te vaka qo i Amerika, vakoti e 100, ma 200 mai Viti. Au dau cakava, e, vola na wekaqu era dau kerekere mai. Au cakava, ia, au cakava tu na veigauna, e. Naka. Naka, naka vakalevu sara, e, ka ia ka bibi na itautau ni noda laqua, Veikoro tale ga na kerekere tiko mai. Au kila ni valu veikoro na vakarorogo tiko mai qoi. E warai ni koya rawarawa na bula i vavalagi. Me vaka koya tiko mai o Tamai Jerry. Na draki e Niusiladi, ni sa draki kudukudua, se tu na nomu veidreta, tu na nomu itutuvi, sa tagi mai na yalamu, sa tu cake mo bau vakacakacaka. Tamai Jerry, na cava dou bau tu nomu vakasama? Ni se tu na nomu veidre na itutuvi, na yalamu sa ma tagi mai mo sa bau. Io, koya ni koya na vanua kece tiko ga me tiko mada na vei keda na vosoti. Aga tiko mo na bau vaqo mo mai vosoti, me aga ko koya na tiko ka me sa ma vakatuvatuva tiko na me raravi ko na vosoti me veicakacaka me sa ma tiko me rawa ni dina tiko, me rawa ni yaga na nomu tatadra. Rati vaka mo ri vakatuvatuva tiko, ri ni vuci sa tu, ri ni ori lomamu tu na cava, sa bau koro tu na mo vakacava me yaga, me vaka me sa, me yaga tu na mo biu koro mai. Ko ni ko te vaka me sa ma tiko na nomu tuvatuva, na vosoti na draki, na vosoti na kana vakaca, tonauco, na levu na kona ke koya, na kona tu mo vakatuvatuva mai. Io, koya bibi tale ga kevaka mo tamata mamakutu mai na koro, mo tamata dau cakacaka mai na koro, no mai rauta na cakacaka vaka. Kevaka mo rauta na cakacaka mai na koro, me dau mo vuci sa wavoki tu, na kila no ori me rauta tale na draki vaka. Cakacaka vaka e dredre tale na. Aga tale, aga na me tiko vei keda na vosoti. Sa dina sara na. Au via vakasukara tale na neitou a veitalanoa dua na gauna nei kei Jone Draunimasi na turaga ni Druadrua, mai Macuata. Na cava mada nomu nanuma Tamai Jerry, e tu e vakatututaka tiko mai o Jone Draunimasi vei kora na bau na PALM scheme, kei kora tale ga na bau na RSE scheme, ke rawa ni biu dua na ituvatuva mai na koro, vei kora na liuliu ni koro, mera raici kora na cauravou ra vakarabau mai, me tiko na nodra iteitei. Kevaka mera tea tiko e 500 na yaqona, 500 na boka, 500 na loga tavioka. Cava mada nomu rai na tikina na i Tamai Jerry, baleta ni ra bau mai Niusiladi, oti na e dua na bau lesu tale. Sa na bau ya, sa na matua tu beka mai so na ka dau tea. Cava nomu rai na tikina na i? Io, e vakasama na koya. Io, ena vakatomoda na vei koya na gone koya e bau mai. Kevaka me sa ma cakava rawa tiko me dua na cakacaka, o keda o rawa ni ta vakarautaki keda, baleta e rawa ni ta koya me vakatia na cina. O koya na gauna sa ma tiko vaqo, o ri via vakota na ilavo me vakacakacakataki na cina. Na bibi taudua ni qai me bau mai dua na gone, o turaga ni koro, o ratou na tiko mai na koro, me ratou sa ma raica, e tamata mamakutu, e tamata rawata na teitei, e rawa ni tamata dau vosoti. Baleta ke tikina na koya e vakaraitaka tiko na Master Draunimasi. Me vei ira me tei. Me vei ira me tei. Io, kevaka me tei, kevaka me gone vuci sa, o koya me yaco na vaqo, sa ma na vakamoce vakadua ni vei ira, o ira na koya tale vakadua me cakacakataki na nona vei ira. E rawa ni me taru koro sa na vaqo ni lavo, o ira koya tale na koro me vakacakacakataki, me vakuri tiko na nona teitei. Kevaka me o ira vakatuvatuva mai. Isa. Na koya kece vakatau vakadua sara na vei koya na gone e bau mai. Koya ni koya tiko, kevaka mo tamata mamakutu mai na koro, o na me mamakutu vaqo. Kevaka mo gone vuci sa mai na koro, o na ori me rawata na cakacaka vaqo. Dina sara, e, dina sara. Ka dua na ulutaga bibi au sa tiko mai na, na mamakutu me tekivu rawa tiko mada ga mai vale. Ni sa rawa ni o mamakutu mai vale, mai Viti, qai o bau i Australia, te o bau i Tasmania, te i vei na vanua na, i Okaladi, te i Christchurch, te i vei na vanua cava na, o na varawata na, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara Tamai Jerry, na mamakutu e dodonu me vakatavulici sara ga mai vale. Na gauna se da gone ladarikia. Tamai Rokobati, rawa ni tomana tale mai na ulutaga nai. Ena bibi ni vakavakarau vei kora na via bau tiko i valagi, na PALM scheme kei na RSE scheme, me tiko nako mai dua na koya mai Viti na ituvatuva ni bera ni ra bau i valagi. Io, io, dina sara, io, qai raica ni o keda warai tautauvata, e levu na wekada e warai dua tu na nodra ituvatuva, vakatau na nodra, na vanua ta susu mai ia. Au raici Tamai Jerry tiko na nona mai vukei tiko e levu na gone. Warai dua tu na nodra ituvatuva, e. Au vakamacalataka tiko na veitalanoa, e caka na otioti ni veitalanoa, tukuna o koya e dua na gone mai, e bau mai e warai vuli nako, e warai tu dua na nona ituvatuva. Sa ma qai rau veitalanoa kei koya me na kauti koya me tara dua na nona vale. Sa ma qai maroroya na nona ilavo. E vakamacala koya ni koya e dau vakacakacakataki koro vakalevu na wekada na iTaukei, e, o Elizabeth. E tukuna koya, koya e dau dredre ni na gauna ra sa via bau ia ra sa bau. Io. E dina sara e vaka tu na, but vei Elizabeth na o keda na iTaukei ne mai Viti. But dua na ka au raica vakalevu, na gauna bau mai veivalagi, e veisau na ka kece vakadua. O koya ra gone dau vakawelewele, era qai raici koya ni ra lai savage ma oti na bula ni vakawelewele. Io, dua na ka mai. E na kuya na bau mai vava. Tara koro e levu na vei keda tavi maliwa vata, e warai tu na nodra ituvatuva. E valu era teitei na vakalada, era lewe vica sara era guta na teitei. E tiko na nodra ituvatuva. E lewe levu e vaka tavi murumuru tu, vaka na ka tukuna tiko mai o Elizabeth qo, we are just going with the flow. Ni gauna na sa me ratou warai na ka me ratou teitei, ratou lewe vica na gone, ratou sa bibi na koro me ratou bau tawa, ratou vakareva tu. Dua na macawa, rua, dua na vula. Oti na eratou lesu tale mai. Ia, ko ira na lala gone qoi, ni gauna sa mai yaco tiko ena RSE vata kei na qoi, na bau mai vavalagi, veisau vakadua na nodra rai, nodra vakasama. Ra sa mai cakacaka, ma tiko na nodra ituvatuva. Ma ra rawa ilavo, ma ra raica ko ira ni yaga mo vakacakacaka tiko. But na ilavo me rawa mai, me rawa ni rawa ina nodra inaki, nodra bau ya, e. Koya au raica na association, e. Na noda veimaliwai vata kei ko ira e vavalagi, but vavalagi na routine must na. Yadra mai, o vakarautaki koko, katalau, ma tiko na lori, vakacakacaka, oti na cakacaka, lesu tale mai vale. Moniti kei na Vakaraubuka, tevula gona Moniti kei na Vakarauwai kei na Siga Tabu. Me vaka tu na, e. Ni ra mai tiko vata kei ko ira na tamata dau cakacaka, ena bona mai vei iko na cakacaka. Ena yaga na mo cakacaka. Ia. O na qai vakaraici ko ira toka na gone ra vakaituvatuva. E totolo sara e vavalagi na nodra vakamuri ko ira gone ra tiko na nodra ituvatuva. Ia. Me sa mai raica o koya qo ma tiko mai dua na nona teitei mai na koro, ma tara tale na dua na nona vale. Au taleitaka dina na veika e vakamacalataka toka mai o tamai Jerry na oti ni veitalanoa nai. Sa mai rau qai veitalanoa ka cauravou tu na. Rau veitalanoa vakavulici koya, sa mai qai tu na dua na ituvatuva, sa mai qai bau i Viti vata. Ra sara dua na nona vale. Ia na, au raica tiko e dua na vakasama, ra ko na veisau ni vanua e tasusu te tabula ia. Ia. Au mai raica mada na, ni tabu mai vavalagi na kai Viti, ra ni taravuci sa tu mai Viti. Ia ni yaco mai vavalagi, au mada rogoca vakalevu ra dau tukuna levu na taukei ni cakacaka. Fijians are the best workers. Kevaka era overtime tu me qiriti mai dua na kai Viti, au vakasamataka mai Okaladi. Era na qiriti na kai Viti. Baleta ke tukuna mo overtime tu ni vakacakacaka o saumi. So na ka kece kece na dau raica tiko, e. So ena na ko ia ni bau mai vavalagi. Ko veivakauqeti tiko vei ko ira na wekada ra vakarorogo tiko mai vakabuni ko ni via bau tiko mai vavalagi. Vanua na ko vavalagi, na bau mai. E, na ko tamai tavale, e levu na discipline, na vakayagataki gauna, na mamaroroi, ena levu na yalomatua, e levu na ka da na vulica vei ko ira na dui kaikai. Io. Keitou mai tiko mada na qo e Amerika qo, na veimataqali tamata keitou qo Mexico, o ko ira mai Europe, na kui Lepanoni, kui Armenia, na kui Ijipita, vakadua o ira na qarava. Io. So na vuna tabu e te vakaveimaliwai vata kei ko ira, ena levu na koya na ko na vulica mai vei ko ira. Io. Vola mada na mataqali tamata qoi, era veilomani, era veivolekati, ko ira mada na kui Mexico tiko qoi. Na cava qo na Mexico, e? Era dau veilomani, rau na bau vata tu na. O tatai, o tutua, bubu, teitei, ko ira gone, e viavia tabalima na tamata, ra bau vata vakadua tiko. Dua nodra van, ra bau vata, vakalaka caravan, e? Io. Io, vei keda mai Viti vaka sa ma tabula na vaka keda na noda vuvale. Era tiko me raica na nodra veilomani, nodra solesolevaki. O ko ira mada na wekada mai Toga, ratou mai Niusiladi, dua na ka era cakava tiko ko ira, na kava bela ra cakava tiko ko ira. Macawa qo e nodratou kava bela na vuvale qoi. O ratou na wekada mai Toga, ne. Era solesole lavo rawa beka rua, tolu. Ko ira vaka na kava bela mai Viti, me rawa tiko na 500, 400 dua na bogi. Ratou kava bela ko i Toga, Tracy, e 5000, 6000, 80 sara na udolu. Io. Ta qai raica na, e tiko na solesolevaki. Ia na yalodra ko ira, era tamata yalo na ko, e. Era sole na ka, baleta ni sara na itovo nodra bula. Tou vola i vukevuke mai. Tabu mai vavalagi, e veisau ia noda rai. Io. Mai vua na bula ni vakawelewele na veimurimuri. Ta qai lesu vei sa ma tiko na ilavo. Ma rawa ni vakatara na nomu vale. Ma rawa ni o vukei iratou na weka me ratou kerekere mai, kila. So you be able to give. Mai na noda bula tu na rawati e dua na ka, sa mai rawa dua na ka, ma tara ni solesole na koro. Ira ka me sogo ma tara ni io, ma noqu itavi na bulumakau. Kevaka e dua e leqa, e? Dina sara. Vinaka, vinaka vakalevu Lavo. Tukuna tiko mai qo o Sapphire Ogden, e dredre dina na to say no. Vaka e dua na dau tukuna na taciqu ni yaco yani na keresede. Qo na nona isau ni taro o tacina. Isa, sa sega na niu e vale. Ia, sa vosa sara ga vakadodonu, sa mai warai na niu. E? E tu na noda toi walewale me vaka koya mai o tamai Jere. E se tako. E bula mai, sa me vaka me vosa, e me malumalumu ena domo, e. Vaka ratou dau kaya mai vei tamai Rokobati. Isa, tamai Rokobati lewa sei. Ma mate vakadua ko Lavo. Mate vakadua, dina sara na. Au qai rogo mai na lewa sei, na kece kerama au kila. Ke warai soli nikua na soli macawa mai qoi. Ia, dina sara na, e na ka na au vakasamataka tiko vei kora na demand, e bau tiko mai Viti, au kila ni vakarau ira tale ga ra vakarogo tiko mai. A dua na ka bibi me da raica na yasana ruarua, e baleta na keimami tale ga na tiko i valagi, e ganiti me keimami bula, na sau ni vale, na sau ni wai, na sau ni livaliva, na neimami bula veisiga. Au kila na ka da vulica vei tamai Jere vata kei tamai Rokobati na yakavi vinaka nikua, na vosa vakadodonu. E da lako ga na vakadodonu. Kevaka e warai na kwa, te tiko na kwa, warai ni via sole mada na gauna nai. Kwa na vakadodonu. E na warai ni dua e mate. Ratou na nene mada. Ia na oti na nene, ratou vekali tale. Te vakacava, tamai Jere? Ia, koya dina sara. Ia, e? Ia, da lako koya na vakadodonu, koya na tiko tale qo noqu ituvatuva, au osooso tiko na macawa qo, e valu tolu na ka au saumi, macawa mai qoi, au na qai vakoti, e? Au kila dua tale na, dua na vuli levu vei keda na tagana, ia Lavo? Ora, vakasamataka sara na veitarataravi ni tou mate tiko mai na koro. Vaka na ka o talanoataka tiko, ra vakarorogo tiko na wekana. Veitarataravi na mate caka tiko mai na koro. Qai ni dua na mate mo mai qoi. O sa ma ora sara na ni bati ni voleka ni oti na veitarataravi vica na vula, na mate bau tale mai. Na gauna o ori ni cakava e dua na ka, te soli dua na ka, sa mara tau ciqomi tiko na wekada, mara kila tiko, e. Io, e vola gona e rawa ni vakaitavitaki keda, baleta ni tu tale na dua colacola, e levu na gauna ena warai rawa. Dua tale na ka au raica na qaravi soqo, ni ta tiko ta vakataki keitou, keitou veitacini, keitou lewe levu. Ratou lewe vica ratou tiko na mai Peritania, voleka ni ratou lewe ono, ratou lewe walu. Vica ratou tiko Australia, dua na vuvale tiko Niusiladi, o keitou sa mai qai tiko qo Amerika. Ni dau caka na soqo keitou dau veitalanoa, e voleka ni 10 na miniti na veitalanoa, on Zoom, io. Maratou call na gone, maratou rawata levu. Mara ni qaravi na soqo, e soli tiko, soli tiko. O sa mai qai veivakadreti vei iratou na dusitaka tiko na soqo mai na koro. Kevaka o rawa ni vakaitavitaki koro tale na, era warai dau soli vua na vuvale. Ni o kece keda, ka yaco vei keda na leqa, e. Io. Warai kece balebale ni kevaka o tiko vaqo, o koya na me sa mai soli tiko. O koro tale na gone era cakacaka tiko mai Viti. E tiko tale na, mera vakavulici kora. Mera dau colata na itavi na ogaoga ni vuvale. Kila vaka vakamacalataka o tamai Jerry, ni tale levu e bure na wai. Tabutu bure na wai. Io. Kena ibalebale kevaka ta viri ke ta via 100 na dola, ta via 50 na dola, e lavo levu ena rawa me qaravi na soqo. Io. Kena ibalebale vola gona vakaitavi, vola gona na warai vakaitavi. Ia mera vakauqeti kece, kece, kece na lewe ni dua na vuvale, se dua na lewe ni tikotiko. Me ta dau dodoliga, te me da dau veivuke, ena gauna e qaravia e dua na ka, e? Dina sara, vinaka, vinaka vakalevu tamai Rokobati. Au vakasamataka raisi tale na koya o tamai Jerry e liu, e. Ni o kemudrau ruarua drau vakateitei mai na koro, e. Tiko nomudrau loga boka, tiko nomudrau, drau vaveiaqona, levu tiko nomudrau teitei. Au vakasamataka tiko vei valu na gauna vei kora na dau kerekere mai, e. Au dau vakasamataki. Vakacava me bau mai nodra vakasama. Au bau rawa vei valada, au vadruti. E? Te bau ra e na koro, o vadrusi mada na, me qai dua na sede vakauta mo tamai Jerry. Tamai Jerry, dua mada na vakamacala na tikina nai, me rawa ni fair. Baleta vola na gauna au raica tiko ni unfair tiko na koya qoi. Tou kolotaka tiko na sede vei kora mai Viti. Mai Viti, e warai dua na kora, cakava tiko vei keda, na me vaka me va, dua mai varaica noda teitei, te o yau mada ga noqu nau e baca tu, me dua va mo raica, me varaica noqu nau. Qai bau mai na kerekere, au na sole na ilavo. Dua mada na vakamacala tikina nai tamai Jerry. But it has to be fair. Io. It can't be one way. Vinaka sara vakalevu, au sotavi tale tiko na draki ni bula, e. Io, mai na koro, e rua tiko noqu teitei. Dua noqu teitei, koya mai noqu business, koya na tiko noqu farmhouse. Dua na teitei, koya tiko matanivale, koya tiko neitou bula vuvale, ke tiko na yaqona, na boka, koya na oga mai na koro, e, na tiko na vuna me cavia, warai kau mai vanua. Vola gona o ratou noqu tavale ma ratou gania mai. Oi, tamai Jerry, dua mai neitou sede te vakauta mai dua neitou mix box, au maqi koya. Kevaka dua na ka mo kauta vei kemudou vola koya, io, dou bau mada dou vateitei. Baleta au tala na tamai ni bunu me cakava tiko vaqo mo rawati, mo rawa ni vavole vola na ya, koya gona na kauti mai na koro, e. Vaka na music box, na vava, na cava, au kaya tiko. E rawa niu solia, ia dou bau mada dou vakacakava, dou na ka, dou vakateitei, dou vakadruti. E? Keitou tale, keitou mai tiko vaqo, keitou wari tu na lokara mai na ilavo, me tei tiko na ilavo tu tagi, keitou vakabulu tale na. Keitou vosa tiko na kudukudua. Valogone sa mo gone, valogone au tale mo gone vosa vakadodonu, e? Wari via vunitaki, me rawa ni kila tale tiko na marautaka tiko na koro, na ikaka tale tiko na cakacaka vaqo. Dina sara ga. Koya dina taucoko, e? Io, dina sara ga. Au marautaka na ka o koya. Warai ni lokara mai na ilavo. Te vacava tu me roko bati? Io, dina sara, io. E dua na rai na ko ni te roko bati, vakarorogo tiko mai na wekada nikua. Mai bera tale na wekada na mai na yasana vakaturaga o Nabukabuka mai Namosi. Io, valogone sa matau tu na vei keda. O yau mada na mai na koro. Au mo koya sara na vakadodonu qoi. Era dau raici au, era dau raici au ni turaga yalo dredre. Io, vaka tu na rai ni tamata. O, tamata roko bati, ko tamata yalo dredre, e tamata ca. Ko ra raica mai tuba, e. Ia kevaka e raica ko ra na levu ni veivuke e ta cakava ena bula raraba e Namosi. O mada na, o toka na dau vakasamataka tu na koronivuli Namosi Secondary School, e. Ma tou bau mai Niusiladi na ivoleka ni 200 na kateni ni vola. E usa mai Vanawaqa me mai yaga va na secondary school, e. O na qoi ke ra vakarorogo tiko mai na ex na scholar ni Namosi Secondary School, dou bau va na library ni Namosi Secondary School, na ivola kece tiko va na keitou kauta mai Niusiladi. We, a total overhaul of the library of Namosi Secondary School. We just take the whole books away. We throw it away. Na ivola kece ko mai Niusiladi me vakasinati tu ga na library. Ni levu na ka ta cakava, tauri dau talanoataka, tauri dau tukuni, e. Baleta ni our heart and soul, o yau mada na, e tiko va na koronivuli, e tiko va na koro, e tiko vei koro na wekaqu. Raica tu mai na tamata, the solid skeleton outside, ra nanuma tu ni tamata yalo dredre, tamata yalo warai dau solisoli koya. But inside, the skeleton is the soft heart of giving, e? Kila, we really want to give. Ia. Na koya na ko tiko mai na i Tarisi, kevaka e ratou bole mada mai vica ra vakarau tiko mai na rogoi. Me kua ni ratou kaya me ratou buna ratou vasamuti e dua na vanua. Koya keitou sa mai tiko mai vaka dua na udolu na dola. O koya ratou dua dua na koya mo soli vei kemudou a 500 na dola dua. Au na soli vei ratou 500 each. O ratou ra koya. Na ilavo ni Amerika e 1 na dola vakaruataki. E warai ni dua na rai e tiko e dua na vakasama. Me ra soli koro mai. Ia. Ta kila na iVolatabu e tukuna ni o sole, ena sovaraki mai. Na iVolatabu e tukuna e sovara. Ena veivakalougatataki. Keitou sa mai raica na vanua keitou sa mai tu yani. Sa tiko dua na gauna qo ia na sovara e levu na koya na neitou koro. Koya na au vakaluluvu tale na lomaqu noqu vakamacalataka tiko, e. Ia, ni koya bibi vei keda me ta dolava na lomada. We really have to open up. Ia. Keitou mada na keitou mai tiko na vula levu qo e Amerika, tamani vanua vakaitamera. Vanua vutuniyau, e. Ia, au vakasamataka tiko. Keitou kauta mai Niusiladi dua na yaya, keitou kauta e Viti nei. Keitou vakatara yani tu valequ ina vanua qo e vaka qo, dua na qo raica tu na koro, raica tu na koronivuli, levu na me da dolia na veivuke vei koro na wekada. We not only saying it, but we doing it. Ia. Ko talanoataki yani na veitalanoa qo baleta ni tiko na iteitei. Ia, levu na gauna tamata mara na kato. O, dou solo mai, dou solo mai, dou solo mai, dou solo mai. O koya na ko tiko ia. Na vula gona ni yaco vei keda na bula dravudravua. But maroroi levu noda kerekere. Maroroi levu noda demand taka na ka vei koro na wekada. Maroroi tiko vei keda na noda rai. Na cava mo cakava mada rawa o yau, e? Ko tukuna e dua na president mai Amerika. What can I do? Na cava na cakava o yau vua na dua na wekaqu e viakana tiko. Ine, e vaka tiko na noda rai, so that we can be useful part of the community. Io. E dua na responsible person in society, in the village, e? Io. Io, au warai o koya qo mo dokadoka io, io, te cava o raica na veisau ni rai, veisau ni vakasama, e? Ena rawa ni o dau vakasamataka na koro na wekada qo ratou yaco e vavalagi. Ni dau yaco dua na leqa tubukoso na veiyasai vuravura. Ko na levu na nodra soli na koya, ko levu tiko na nodra vakalougatataki. Ia. Ko e ka ni ta vakarorogo tiko mai na koro qo vei keda da dau, ra dau warai dau soli tu na soli ni koro. Tara warai soli na soli ni koronivuli. Ia. Ta vakavulici keda me ta dau dolavi na yaloda me ta soli na koya, e. Soli noda iyau, soli noda gauna. Ta dau veivukei. Ia. Ta na vakavulici koro tiko na luveda. Era na raici koro tiko na luveda. O noqu nau ko turaga dau solisoli. O koya dau soli na O record mai na koya, o raica na koya, me tiko na yalo na soli koya na koya. Ia, e vaka tiko na, so, na discipline na vakamuri tiko na gone. Naka. Naka, vinaka vakalevu sara vei kemudou na turaga. Marautaka sara vakalevu na nomudrau veiwasei na bogi nikua. Ra vakanakonako tiko mai ko ira na veiwekani. Dou bula nako mai vei ke qo isa na Melimeli. O daku, o koya dau caka kisi ni mate Lavo. Veibasai na valenibula. Ratou vakabula tiko mai qo. Dou bula, dou bula nako. Isa. Ia, o daku. O daku Toma. Ia. Ia. Bula, bula vinaka. Ia, ra levu sara vakarorogo tiko mai. Ia. Naka ni toso naka tiko na business mai na Melimeli. Ia, dua na wekada vei koro na vakarorogo tiko mai nikua, ratou ta yaya tiko ena koro na Melimeli. Au vakabauta na qai vakamacalataka o Doctor Taris, keirau vakaveisiko na nona volau ni ta yaya, ka kece na ta, kisi ni mate. Ia na yaya, na dabedabe, na loga, io. Na vakalevu na vakarorogo tiko mai Tako. Vinaka, vinaka vakalevu sara, rogorogo vinaka sara, bula vinaka noqu isau Femia Camaitoga. Sema tale tiko ga mai na marama qoi. Vinaka vakalevu sara vei kemudou mai Lautoka na sema tiko mai. Dou bula vinaka mai Sigatoka. Bernadeta, dou bula vinaka. Dou bula tale ga mai Malevani, Manasa Tuicakau. Vinaka vakalevu kai na sema tiko mai, e. Vakavinavinaka vei kemudou na turaga. Nodatou veilagoyaki vakadodonu nikua, e rua na ulutaga au marautaka tou veitalanoataka nikua. Na tuvatuva koya kei na vakavakarau. E, tuvatuva koya kei na vakavakarau. Vei kora na vakarogo tiko mai, sa tiko nomu ituvatuva mo bau mai valagi, mo bau i Australia, se i Amerika, se i Igiladi, se i Niusiladi, tuvana nomu ituvatuva. E, ni sa tiko na nomu ituvatuva, sa tiki tiko ni nomu vakavakarau, e. Baleta e valu vei keda, me vaka tou kila tiko e valu vei keda, e vaka e sorokiti keda da qai tukuni ni o sa bau. O tukuni mo sa bau i Niusiladi, o rai tu mada ga na passport. E? Se sa tiko na passport, o rai na ivodovodo. E, tou sa qai vakacacara. Isa, o tutua. Isa, tutua, i le o sei. O kerekere, o meu bau saka tiko mai, mo kerea mo sauma noqu vodovodo. Ia kevaka sa tiko nomu ituvatuva, ke bale ono na vula kei na dua na yabaki, ko sa tuvana makawa tu mai nomu vodovodo, ma ready tu. E? Marautaka sara ga vakalevu nomudrau veiwasei nikua. Tiko tale ga na ulutaga ni nomudrau vakawarai. Kevaka bau mai vakalevu na kerekere, tiko tale ga na gaunisala mo drau kaya vei iratou mai na koro. Warai ni na soli ya qoi, dou wawa, macawa mai qoi na qai vakau ya. E, vei kora tale ga na tiko mai Viti, kevaka dou na kwata na koya, dou vo, dou vadruti. Eka. Au keitou na tiko e valagi, keitou na saravi tiko ya na itaba ni druti. But e valu qo sa on tiko na Facebook mai Namosi koro, e. Valu rawa ni vadruti tu, on tu na Facebook, me keitou sarasara tiko e Niusiladi, keitou sarasara tiko e Amerika. Na levu ga ni nomudou druti, na levu ni sede vakau ya. Tamai Jerry. E? Io, dua na bolebole levu na, e? But sa levu sara ga na Facebook mai na koro. Io. Io. Rogoca tiko dua na italanoa vei kemudrau na wekaqu drau taucoko tiko nikua, Tamai Jerry. Tiki Tarisi, na dua na wekada e tabaka mai dua na iteitei mai, e susu na i Suva, vakatabaka mai dua na iteitei mai yanuyanu, qai mai volitaka na iteitei on Facebook ni nona veiyaqona, e. Levu tale na wekada nikua sa mai tiko na access na, koya qo me yacana, o io, keitou kausela, keitou vadruti, io, warai dua na druti vakacaka tiko, vakacaka tiko na Facebook o na veiyaqona. O beka. Ia, e? Ia, da veivakauqeti tiko, veivakauqeti tiko. Kevaka dou na kwata na music box, te dou na kwata me dou yadua na canvas, te dou yadua na jersey ni Canterbury, te na Waikato. Tou bau dou vadruti. Tiko na noda vakasama, dou dabe vata, dou veilagoyaki vakaveitavaleni. Isa, na nodatou tavale ma tiko mai Niusiladi. E, sa moa sara na nona loga yaqona. Tou bau. Dou bau, dou vadruti, taba, tou qai vakauta e Niusiladi. Tamai Jerry, tamai ni binibini sede levu na qai vakauta ya vei kemudou. O tamai Rokobati tale na, mamoa tale tiko na nona loga yaqona mai Gasaudrau. E valu ra vakarogo tiko mai qoi, ke dou na kwata e dua na sede, dou vadruti. Tamai Rokobati na qai vakauta ya na nomu lu sede. Au rawa ni raica tiko vei kemudrau na turaga na bula ni sautu e tiko na vei keda. E? Au mada na dua na ka au dau vutalaki vakadua na vosa qo na lagoa qo na dravudravua. Baleta o keda e warai dodonu meda dravudravua o keda na iTaukei. Ti vakacava tamai Jiri? Vosa mada ga mai ni se bera ni cava na nodatou veilagoyaki. E gauna e dau cavuti tiko ia mai Viti ni 75 na pasede vei keda na iTaukei eda bula dravudravua. O yau dau na kaya noqu cate na vosa nai. Vosa mada mai nomu rai tamai Jiri na ulutaga nai. Oti na qai tinia o tamai Rokobati. Io. E dua na vosa e gone rogorogo ca riki toka vei me cavuti vei keda na iTaukei ni me ta ni tamata dravudravua, ni tabutuki sara tu na qele. E tiko ta, e tamata kaukaua, me ta vagataka na vuna ko na noda kaukaua, me ta vagataka, me ta vakatorocaketaki keda sara mada na vakataki keda. Ta kua ni vakanuinui tale tiko na matanitu, ti ta vakanuinui tale vei. O keda mada sara na vakayadua, me ta mada cakacaka, me ta vakaraica tiko ko na vosa na dravudravua. Me ta, kevaka na vata mo kua ni rogo me tautuvi ko na dravudravua, ko sara me ta mada cakacaka. Tamata mamakutu, tamata yalomatua. O na qai rawa ni, e na qai rawa ni o boso ki rai, na ilati ko me kukuti, me kua ni tukuni tiko vei keda na dravudravua. Na noda dravudravua, noda vutuniyau, e tiko sara na lomaloma ni liligana. Warai vakabauta tale me dua vei keda na iTaukei me kukuti tiko ni dravudravua. Baleta na qele tu sara tu na vei keda me na koro. Warai dua tale ulubale, dodonu me ta vaka, me ta na vaka, me na vaka, ko, ta kukurai vei keda. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, tamai Jiri na nomu lako ni veivakayaloqaqataki, e dina sara na. Levu tu na noda iyau, e? Na qele, bini ka sauru vei keda na iTaukei e Viti. 90 na pasede na noda iyau e tu vei keda. Qoliqoli, wilia noda qele. Warai dodonu meda dravudravua, e? Ia na noda bula sautu, tiko sara ga e ligada, vinaka vakalevu nomu vosa mai na vica na lako nai, na yalomatua, kei na noda, me tiko vei keda na noda yalo ni mamaroroi, e? Tamai Rokobati, dua tale ga na nomu sauni tara na ulutaga nai me baleta na laqua ni dravudravua, baleta ni da warai dodonu meda dravudravua, o keda eda vutuniyau. Dua na ulutaga nai baleta na bula dravudravua, au vakabauta ni yaga me veisautaki na matavosa nai na bula dravudravua, era ni sosomitaki koya na solevaki ni bula sautu. Au vakabauta, Doctor Tarisi, drau sa vagataka tiko kina Sabeta na vosa nai, dua na gauna drau veitalanoa ia, me kua ni vagataki vakalevu na vosa na dravudravua, e. Baleta keda ko Viti eda warai dravudravua. Na noda iyau. Baleta ni vakamacalataki na dravudravua, era veirai tiko mai vua na nodra veitalanoa na wekada era warai ni iTaukei, e. Ko ira na wekada beka na ra vulagi na Idia, se ko ira na loma, ko ira na vavalagi. Ni veitalanoataki na ilavo, e. Da vakasamataka na statistics ni matanitu ni virai na 75 na pasede na noda dravudravua na iTaukei. E wili tiko mai ni quantify-taki na noda rawarawa ka in terms of dollar and cents, e. Na levu ni motoka, na yaya tiko e vale. E tabava na noda koro vakaviti. Tarai tu na noda tikotiko, e warai ni levu na yaya tiko na noda vale. Io, ia kevaka ta rai beyond na rai ena ilavo, e ta vutuniyau ena iyau bula, e. Io, na noda qele, na noda ulunivanua, na noda veikau, na noda veiuciwai, na veika kece kece qo e vakavutuniyautaki keda ena ko i Viti. Ko ni, au dau vakasamataka tiko, it's a colonial mindset na kena mai, vaka me mai usuraki vei keda na vosa qo na dravudravua. E tukuni o keda na dravudravua. Da vakasamataka vavalagi. E Australia, New Zealand, e Amerika, o ra tamata vutuniyau tu dua, ko ra na dauteitei, farmers, e. Baleta ni ra taukei na qele. Kena ibalebale o keda na noda qele mai Viti. Kevaka me veisautaki, me quantify-taki na value ni noda qele, we are all billionaires. Neitou mataqali na bokobuka na mosi, na neitou qele keitou. Kevaka e caka na kena value for us to promote it to the world, me value-taki na value ni neitou qele, we are multi-billionaires. E vaka tiko na, e baleta ni warai quantify-taki na noda iyau bula me vere. Au taleitaka ia na cakacaka ratou qarava tiko, e dua na gone tale ni Namosi. E vuniwai tiko na University ni Ceva ni Pasifika, o Doctor Joeli Varo, lecturer tiko o koya mai FNU, sa qai taukei mai vua na University ni Ceva na yabaki qo, e qarava tiko o koya na nona veivakavulici tiko na ulutaga na geomatics, e. Au kila mai tiko vua na Lands Department na USP. Levu vei koya na wekada, ke ra na okata me ra vavalue-taki na iyau ni nodra qele, era na cakava o koya. Ia, bau o koya, o koya na mai, e dua tale na gone, Paula Raqiukai. Gone ni Cakaudrove, rau cakacaka vata tiko. Ia rau sa raica tiko na tabana na kena virai na noda iyau bula E rau boya kevaka e dua na qele o via listaki, rau na vakaraica rau na the values of all the resources. E tiko na section ni qele na, na vunikau cava e tu ia, na vatu, na nukunuku, na wai, na contour ni delana, kevaka e tiko ia na vanua e liwa mai ia na cagi, na koya kecekece eratou cakacakataka kece eratou. Me qai biu ia na pasede ni value ni dua na itikotiko. Tukuni ia na bula dravudravua, na vosa na dravudravua me kau reva vei keda. Kevaka rorogo vakarogo tiko mai ko ra na wekada ra tiko na tabana ni taukei na Fijian Affairs, na vosa na dravudravua au kerekere me biu reva va na noda veitalanoa na Koviti, me veisautaki ia na solevaki ni bula sautu. Me toka kina tauri tamata dravudravua. Ia. Ra na warai beka ni dua na sulu, warai dua na ilavo tiko vei keda, but we are the richest people on earth, indigenous people. Taki vakasamataki na vuli cecere mada ga da lai yacova, Doctor T, da qai raica kina na concept ni development era sa cakava nikua na kai valagi. Era lesu tale mai na indigenous knowledge. Era lesu tale mai ira na kena maroroi na noda iyaubula. Na leqa ya tu ga na climate change, na kama levu qo yaco e Hawaii. Ia, baleta gona ni sa kau laivi na kena solevaki na noda kila na ka e baleta na noda uciwai, na kena draki, na kena ka kecekece. Sa curu mai kina na bula ni caka bisinisi vakavavalagi. E kau mai na coma i Aferika me mai tei ena vanua qo Maui. O koya e curuma kina na kama vakayanaqa. Qo ko saga tiko qo e Amerika qo me vaqaqa na vu ni kama qo, baleta ga sa mai veisau na rai. Ia ko tukuni kina, eda sega ni dravudravua na iTaukei. E dodonu ga meda solevaka na bula sautu. Vinaka, vinaka vakalevu sara Lavo. Vakavinavinaka sara vei kemudou na turaga. Sota sara ni sa mai balavu na nodatou veilagoaki ma rogorogo nako dina. Ra marau na lewe ni koro vakarogo tiko mai qoi. Na nodra vakasausau tiko mai, e valu ra sema tiko ya qo i Amerika, valu ra sema sara tiko mai Nadi. Dou bula vinaka Luisa Sendi, vinaka vakalevu na vakarorogo mai. Vakarorogo tale tiko ga mai qo ratou mai Dubai, mai na Tokalau e Loma, Safaira Ogden. Dua na ka na nodra vakanakonako tiko mai, Mereseni Balelevuka, na marama ni Vanuabalavu, tiko ena tauni totoka o Nadi. Totoka ni da mai veitalanoataka e levu na ulutaga vaqo, da qai veivosaki ga noda vosa ga vakaviti. Vei rau na turaga qo, rau turaga ni Nabukebuke, rau sa mai laqua sara tiko ga na nodrau laqua vakavanua. E rawa vei keda me da veitalanoa, da veiwaseitaki yalo, sema na yalo ena bogi nikua, me da veivosakitaka kina na cava eda rawa ni cakava, me da ulabaleta kina na vula dravudravua koya e cavuti tiko mai ya, e? Me da veisautaka so na vosa, so na laqua me veisau, me da biuta tiko na noda vakasama na vosa na sautu. Se bera ga ni mai cava na nodatou veitalanoa, tamai Jerry, au soli tale vei koya na gauna qoi, mo dua tale nomu vosa ni vakabula, te vosa ni veivakayaloqaqataki vei koya era na vakarogo tiko mai na bogi nikua, valu tale ga vei iratou na cauravou eratou tiko ya qori mai Tepuke, mai Katikati, vei tale na vanua eratou veitokoni tiko na nomudou cakacaka mai Niusiladi. Vakabula sara tiko vei kemuni kece na RSE scheme workers, ni tiko kecekece qo mai Niusiladi. Sa vinaka sara vakalevu Lami. Se bera niu mai kina mai tiko noqu veitalanoa, na koya mo na lesu veitalanoa mada koya na, vaka na veitalanoa koya na, mo na koya mai na 26 na gone na yabaki vou. Donu. E levu sara na gone ni Idia sara mara era inbox tale tiko mai, era kerekere tiko mai mo kerea ni ra bau mai. O yau na gauna qoi ma, au sa mai vakatuvatuva tiko na dua na project, na tuva na project beka ni parish mai Namosi, na koya mo koya mai na 26 na gone qoi. Me na gauna mo bau mai kila vaka na koro, vaka me keimami bau mai, me keimami, vaka na hall ni parish, au noqu tiko mai ne, o ra ga ni veitalanoataki tiko. A dua na, me a dua na udolu beka me le 100 tamata. Au qai raica ni ra ni keimami, niu saga tiko na project ko mo koya mai 26 qoi. Kerea ni keimami qai vaveitalanoa me ra kevaka me keimami 500 beka. Me dua na gone, kila me bau mada na project ni parish ne, ko na vu ni ma tiko na vaki vei au na kena vakanananu. Me na qai veitalanoataki na koro ni se bera ni bau mai me ra ni ra vasainitaka na veidinai. Kevaka mo bau mai mo solia 500 me baleta tiko na hall ni parish, o ra ga ni sega beka tiko me dua na hall ni parish. Ia niu cakacakataki tiko vakailavo na 26, kevaka me keimami 500 na rawa e 140 na udolu. O kila na mara ni start ya. O koya na tuvatuva ni mana tiko vei au, kila na gone qo na saga mada tiko na gone ni tikina, va na ko na le 26, ma levu sara na passport sa bau mai, ma tiko qo vei au. Sa qai vabosa tale tiko vei na taukei ni kabani na macawa na Moniti, na macawa sa Moniti. Koya na vakadeitaki tiko na vaka na sasaga qo na koya me mada mai va na tikina o Namosi. Baleta me ra mada vola na neitou project ni valenilotu beka kei na neitou hall ni parish, koya beka sa qai tiko mai na koro. Na qai bau beka qo me qai vakaraici chairman ni parish kei na matua tabu. Me kena sagai na project ni me rawa na ko na bobo ni 26. Vei koya beka tale ga mara tiko qo na yacadra, me na rogo beka tiko mai na veitalanoa qo. Me kua ni saurikiti koya, vaka vei mada na noqu tuvatuva tiko ya qo, vaka me dua na ka me vaka ga lesu tale tiko na, a ga tale tiko na lotu ya qo na vanua me na koro, kena levu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara tamai Jerry. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, talei na nomuni sema tiko mai na nona vakamacala na macawa sa oti o tamai Jerry Feremi Apisai, vei iratou na le 28 na gone sa ratou na kau tiko mai Niusiladi. Ka marautaki na cauravou oqo, e dua toka na gone vakaraitaki vinaka ena yasana o Namosi, sa ratou tosoya cake na nona itutu o ratou na nona boso mai Niusiladi, vakaraitaka ya na dina e tiko vei keda na gone iTaukei. Kevaka sa rawa vei tamai Jerry, e rawa vei ira na gone ra vakarorogo tiko mai. Qo sa kavica ni nona, kava ni yabaki beka qo na nona lako tiko Niusiladi. Vei kemuni na cauravou ni vakarorogo tiko mai, dou bula vinaka mai Yacata. Joji Suluka, dou bula vinaka. Kevaka e so na gone ni Yacata era via gole Niusiladi, ena rawa. Kevaka sa rawa vei iratou mai Namosi, e rawa tale ga vei kemudou mai Yacata. Se vakacava Lavo, tamai Rokobati? Donu, na marama ni Yacata mada ga lesu vola koro, sa tiko sara ga na qele vakanabukabuka me wa na doi. Sa sega ni veiloko e Yacata, sa marama sara ga na bukabuka. Bula vinaka lesu vola koro. Vinaka, vinaka. Io, vinaka vakalevu sara vei ira na wekada o ni sema tiko vakagole nikua. Au marautaka vakalevu na porokaramu qo i Doctor T, ni keirau turaga ni Nabukabuke, keirau laqo sara na rau laqo vakanabukabuke. Au raica tiko kevaka e levu na porokaramu beka vei kora na wekada e tiko e Viti me tukuni laqo vakavavalagi, ta laqo sara na noda laqo ni sucu, laqo vakavanua. Ni keirau veitalanoataka qo kina na luvequ qo o tamai Jerry, e vaka na keirau dua toka na tanoa keirau dabe, keirau veivakalitaki, a mai toka ko qo o Doctor T, o mai roga toka na rogorogo nako ni roga tu vuravura na veitalanoa qo na laqo vakanabukabuke. Au ori tale dua na porokaramu e tiko vuravura me rogai ni bau mada na wekada mai Bua, rau veitalanoa vakabua. Bau mai dua na wekada mai Lau, rau mai veilaqoaki sara na vaka nodrau laqo ni sucu. Koya au vakanakonako ia vakalevu na porokaramu qo, e maroroi ia na noda laqo. Takila tiko na gauna nikua, na koro na wekada qo e Awai, dua na noda reki o Nihau, Marabu, era vaka tiko, era mana gauna qo era le 80 na era tiko vana yanuyanu, era laqo na vaka Awai. Au vakabauta e dua na leqa na era ni yacovi keda mai Viti. Ia na porokaramu qo au vakabauta ni it's one of its kind. It's so, e dodonu me taqomaki na vatavata qo, me kua ni laqotaki vaqo, laqo vakavavalagi. Ke rawa. Io. Me ta mai veitalanoa sara na, e rawarawa ni ra sema mai kora na wekada, era rogo tiko mai na dela ni vakaturaga mai Nabukebuke. Ena yasana vakaturaga Namosi na tikina 5. Io. Me ra roga mai na veitalanoa qori, dua na gauna ra qai varoga tale na katakata ni roga, isa, o rau na Takona Lovonai. Eratou veilaqoki sara na vakanabukabuka. Koya au vakanakonako ia vakalevu vei keda na Takona Lovonai, varogo tiko mai vagole nikua, ke vola na laqo beka keirau koya ki tamai Jerry. E warai ni taudonu keirau kerea saka vei kemunu na ni rau veivosoti. Io, na inaki tiko ga ni veitalanoa qo na veivakararamataki, na veivakaukauwataki ena ulutaga e rua na tuvatuvanaki vata kei na noda vakavakarau, e? Io. Na se bera ni yaco na ka sa vakarautaki koko, bera ni sotavi na noda ituvatuvanaki. Vakanakonako vei keda na sema tiko mai ena vakabau nikua, au vakanakonako vakalevu. E dodonu me rua na tavalequ erau sema nikua, rau na gone, rau na koro ni Waivaka. E dua e cakacaka sara tiko mai South Island, o rau vata rua. Ga tiko me rau download-taka na nodrau app ni Zoom, me bau na nodrau talevoni. Au qai raica ni dua vei rau e warai tu na nona laptop me ka qoi. E dua vei rau e warai dua na email. Au kaya vei rau, o beka ni rau tavalequ vata rua, au sa mada rau kaya noqu vakalelei rau toka. Me keirau bau mai nikua me rau mai sema. Me keitou veitalanoa vata, e. Baleta e talanoa nako tale ga tiko vei rau na vanua rau dau bau, rau bau mai, rau mai tara na nodrau vale. Rau bau tale ga va na scheme vaka qo, e, Doctor T. Io. E dua e tiko sara mai na tavale o Tobia vata kei noqu teitei o Veleveleba. Io. Au divi me keirau tiko, me keirau vakarogo tiko mai, au kerea vei kemudrau. Drau kua ni drau mamaqi, drau vavola yadua nomudrau talevoni nako, yadua nomudrau laptop nako, mo drau sema mai, mo dau veitalanoa sara ga kei tamai Jerry. Io. O yau na koti au mai rogo na domo qo na veitalanoa qo, na koti iratou sara na Doctor T. Baleta ni rau revu mai rau, au ma sosomitaki rau vata rau. Au kaya, kemudrau na tavalequ, kemudrau sa ma kui Waivaka dina sara. Ia. Io, sa mo kerekere vei rau, ke o rai, o na vakoti bale vei rau dua na ilavo, me rau vakavola, rau yadua na nodrau laptop. Me ra drau sema mai dua tale na gauna. Ka ia na veitalanoa. Vinaka saka vakalevu kemudou na takona. Vinaka, vinaka. O kila, ma levu beka na makala ma kau tale tiko i vaka, Lavo. Raica. Ena vakaleqai koya ko noqu bubu mai Lakeba, mai raica. Na marama levu logoi, sa ma na qarauni koya ko no taitai, io. O koya tale a vakarorogo tiko mai qo, bula, bula vinaka, bula vinaka daku. Io, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Tou vakabula sara tiko mai, vakabula tale tiko na mai qo ratou mai American Samoa, o Ruci Ravualala, dou bula vinaka, talofa lava American Samoa, vakabula tale tiko ga vei kemunu na sema tiko mai na gauna nikua, ena kena rogorogo vinaka. Tamai Jerry, soli tale tiko vei koya na gauna qo, mo na tinia na nodatou veilagoyaki. Vinaka saka. Sa vinaka sara vakalevu Lada, vinaka vakalevu Lada na veisureti tu mai me mai dua tale tiko na noqu aua vata kei kemudrau na gauna lako ni siga nikua. Au kila ni vakavure vakasama sara tiko vei keimami beka na tatadra tiko me keimami bau mai, vei keimami na sema tiko ya vaqo, e vola beka keimami sa vola beka na tuvatuva, keimami sa muri vakataucokotaki keimami. Au kila ni na veiwasei tiko na gauna ni siga nikua, au kila ni na veilotu sara tiko vei keimami, levu na koya, levu na koya, levu na koya keimami mai kila, levu na koya keimami sa ma rawati tiko, me mai vakakisikabataki vakalade, vola na sasaga me rawa ni me yaga ni me tatadra vua na vanua keimami tiko ia. Taura sara na gauna qo, vakananako vei iratou mai vale, vei ira noqu veitinani. Kila ni rau vakarorogo tiko mai na gauna lako ni siga nikua, vaka tale vei iratou mai na koro, kila ni vakarautaka tiko na dua na neitou soli ni koro na vula mai qo. Sa mo soli tiko na noqu vakavinavinaka vei iratou kei na levu. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Muduo, muduo, muduo. Vinaka vakalevu sara, tamai Jerry. Vinaka vakalevu tamai Rokobati. Vakanakonako vei kemudrau na turaga, na nomudrau bau mai nikua, drau turaga osooso sara. E drau solia tu na nomudrau gauna me tou mai veilagoyaki. Dua na ka na vakanakonako e bau tiko mai qo vei kora na veiwekani, era koya tiko mai na program qo e soli vei kemudrau ruarua na turaga. Mo drau dolavi na yalomudrau, mo drau wasa mai na koya nako, na dredre drau sotava, baleta na ka drau wasa mai nikua ena yaga vei keda taucoko. Sa vakamoce sara tiko ya, vei koya tamai Jerry, vakanuinui vinaka tiko ga vei kemudou kece na lewe ni timi mai Niusiladi, mai Katikati, mai Tepuke, na vanua vakatauraga, na vanua vaka-Coromandel, vei kemudou na sema sara tiko mai South Island, nuitaki ni na qaravi vinaka na itavi ni nomudou bau ya, vei kemudou kece na vakaitavi tiko na RSE scheme, keimami sa vakanuinui vinaka tu ya vei kemuni taucoko sara. Da qai sema tale tiko ena dua tale na gauna mai muri, au sa vakamoce tiko ga vei koya tamai Jerry, vakaloloma tale tiko ga vei rau na veitinani. Io, moce Lada, moce Lada, io, drau moce toka, vinaka vakalevu, io, drau moce. Vinaka, vinaka. Toka, vinaka. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara, tamai Jerry. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Rogorogo vinaka dina na nodrau mai veitalanoa na turaga veiwekani. Totoka vakaoti na veiwasei. Veiwasei sara ga vakaveiwekani vei keda kece. Na bula ni tuvatuva ka, na bula ni vakavakarau, kei na kena ikatolu, na noda bula ni veilomani. Dua na ka bibi, vata kei na noda dau solisoli. Ia solisoli, ni dua na ka e na lavaki mai na koro, se na veika vaka oya vei keda vakaveitacini, da veivakataka vata. Me ratou kua ni soli tiko ga ratou na dau soli tiko, kena vo ra galu tu. So na gauna ratou tale ga na galu tu, dodonu me tukuni yani vei ira, dou kakua ni galu tiko, dou soli mai. Baleta na noda solia na ka, eda na qai vakalougatataki ni na qai vakalevutaki tale mai vei keda na ka. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni na sema kece tiko mai, mai Nadi, mai Yacata, vei kemudou na sema sara tiko mai Labasa, Sigatoka, mai Rakiraki, mai Lautoka, vaka tale ga kina na koro turaga levu e Suva. Vinaka vakalevu sara na noda mai veisemati tiko na porokaramu oqo. Noqu isau Femia Camaitoga, vinaka vakalevu sara na sema mai, noqu isa tale ga Kalara Liku, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai, vaka tale ga kina noqu isa Filomena Drau. Vakanakonako sara tiko vei kemudou na Lavo, na nomudou sema tiko mai na gole nikua ena noda mai veitalanoa. Elizabeth Aroyan, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Vini Tiko, Milia Kere, Adi Seni Rewa, Ula Balaisuva, Suliana Vulavula, sa gole tiko yani qo na vakavinavinaka. Luisa Sedi, io. Mia, au sa bula rai vei kemudou kece na vamarama ni Bua, dou mai neitou rosi tiko na bogi vinaka nikua, nodratou veitalanoa na turaga ni Nabukebuke. Keitou sa vakamoce tiko yani vei kemuni, vinaka vakalevu sara na sema mai, ni sa moce mada.